Kiate kimautolu ʻa e kau Kalisitiane, ke ʻoange ha faingamālie ki heʻemau fānau ke nau malanga, ke nau leaʻaki ʻa e ngaahi folofola, ʻa e ngaahi folofola himi, ke nau fakatātaaʻi ʻa e ngaahi talanoa, pea mo e ngaahi kupuʻi folofola, ke fakamāfanaʻi ʻaki ʻa e ngaahi mātuʻa, ngaahi kui, kae ʻumaʻā e kau pule lautohi mo e kau failautohi. Koeʻuhi pē ko e faingamālie kuo fakaʻatā ʻe kimautolu maʻa kinautolu. Māfanaʻi homau loto ʻi he efiafi ko eni, ke mau fanongoa ʻa ʻenau malanga ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi atu ʻoku kei fakalākoifia ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mau fakafetaʻi. ʻI fakamahino pē, ko e lotu, ko e meʻa ia ʻa e Fale ʻo Tupou. Pea ʻoku kei fai hono fakaola ʻa e lotu ko ia, pea ʻoku lavengamonū ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, ke kei hokohoko atu ʻa e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki, fakaʻinasi ʻaki ʻa e Fale ʻo Tupou, ke hoko ʻa e lotu ko e koloa tuʻumaʻu ia ʻo e fonua, ke hoko ko e maama, ke fou ai ʻa e kakai ʻo e fonua, ke mau ʻinasi he moʻui taʻengata. Mau fakafetaʻi he faingamālie ʻo e houa ko eni. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, tokoni mai ʻa e ʻAfiona he teu kuo fai heʻemau fānau he ʻuluaki konga ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻo e taʻu ko eni. Ko ʻemau fakaʻamu, ʻe ʻOtua, ke kau ʻa e ʻAfiona, maʻimoa ʻa e ongo tamaiki pilinisesi, kae ʻumaʻā ʻa e fānau mo e hako tupu ʻo e Falelotu Saione. Tuku ke lave mai, ke lave mai ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona, ke fakamāfanaʻi ai kimautolu, ke hoko ʻa e polokalama kuo mau fai ke tuʻu ki muʻa, pea lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, pea hifo mai ai ha monū mo e tāpuaki ʻo fakakoloa kimautolu. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, tataki ʻa e kātoanga ni, ke ʻafio pē ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu pē ko e fānau. Tulituli pē ke fai e meʻa ʻe taha, fai pē finangalo ʻo e ʻAfiona, ka mau moʻui ai. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū, ʻa ia naʻa ne akoʻi kimautolu, kapau leva te mau lotu pea ke mau pehē: Ko homau Tamai ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kuo pē kuo mai. Pea ʻoua naʻa fai kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki heʻena ʻAfifio, Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Pea kia Kuini Nanasipauʻu, kuo ne hāʻele ʻa e kātoanga mamalu ʻo e efiafi ko eni. Fakatapu foki ki he Fuifuilupe Loto Palasi mo falakoloa ʻa e Lautohi Faka-Sāpate ʻa e Falelotu Senituli ʻi hoʻomou meʻa mai he Sāpate ko eni. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene fakamalumalu mai ʻa e kātoanga ʻa e fānau ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau lau koloa, lau tāpuaki ai. ʻOku ou fakafofongaʻi ʻa e sea kae ʻumaʻā e ongo pule lautohi mo e lautohi faka-Sāpate, ʻe fakahoko atu ʻa e lea talitali ki Hoʻo ʻAfio Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Koloaʻia kātoanga e ʻaho ko eni ʻi hoʻo ʻāfeitaulalo, ka ke hāʻele ʻa e kātoanga lautohi faka-Sāpate. Ko e lautohi faka-Sāpate foki ʻa Nukuʻalofa, ʻoku nau lau pē nautolu ko e senituli ua ko eni e lotu, ko e senituli ua ai pē ia e lautohi faka-Sāpate. Fononga mai foki e lautohi faka-Sāpate ʻa e falelotu senituli naʻe taha pē, pule lautohi pē taha. Pea aʻu mai ki he taimi naʻe pule lautohi ai ʻa Sione Liʻihoi Tupou, toe tokolahi ange kāingalotu, pea mavahe ua leva. ʻI ai e lautohi faka-Sāpate ʻa Kolofoʻou, pea lautohi faka-Sāpate ʻa Kolomotuʻa. Fononga mai ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Pea ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau fānau lautohi faka-Sāpate ʻoku nau ʻi he toko 350. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻomi ha fānau ʻoku nau vivili ke fekumi ki he ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. Ko e lautohi faka-Sāpate, hangē ko ia ʻoku ou meaʻi, ko hono kaveinga fakalūkufua ke tali ʻa Sīsū, pea moʻui fakafolofola ʻi he toenga ʻo e moʻui. Pea ʻoku pehē ʻa e kei monūʻia e lautohi faka-Sāpate ʻa e falelotu senituli, ko e kei poupoua he kau fai lautohi faka-Sāpate ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni ʻoku teʻeki pē ke ʻi ai ha kiʻi totongi maʻa e kau fai lautohi faka-Sāpate. Ko e ngāue ʻataʻatā pē maʻa e ʻEiki. ʻI he ngaahi taʻu mai foki kimuʻa, kimuʻa pea ʻi ai e ʻapiako Tohi Tapu Siaʻatoutai, naʻe fāfili pē ʻa e ngaahi lakanga hangē ko e faifekau mei he kau fai lautohi faka-Sāpate. Pea ʻoku monūʻia e falelotu senituli ʻoku kei tuʻu ʻa e kau tangata mo e kau fefine ke pouaki ʻa e fatongia, pea mo e poupou ai pē ki he kaveinga ʻa e siasi ke fakatokolahi, ke fakatokosiʻi ʻa e kau lotu fanongo, kae poupou ki he fānau ke nau hoko atu ki he ngaahi lakanga ʻo e siasi, ʻi he lotu fehuʻi, pea pehē ki he akonaki mo e malanga, pea mo e ngaahi lakanga pehē. Ko ia ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e talitali fiefia mo e māfana ki he ʻAfiona Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito meiate kimautolu ʻi hoʻo hāʻele ʻa e efiafi ko eni. Ko e koloa lahi, pea ʻoku ou kole atu fānau lautohi faka-Sāpate, tau fakahaaʻi ʻetau fakamālō ʻaki ʻetau pasipasi. Tuʻa ʻofa atu. Fakatulou atu, Taʻahine Kuini. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga mo e fakatapu kuo fai ʻe he tokoni pule lautohi, kae ʻatā mo e pule motuʻa ni, ke fakafofonga atu ʻa e fatongia ni, ko hono fakahokohoko atu ʻa ʻetau ngaahi lēsoni ki he efiafi ni. Ko e kamata ʻetau kātoanga. Ko e ʻuluaki lēsoni ke kamata ʻaki, kamata ʻe he Kinitakāteni ʻa Kolomotuʻa, mo e lēsoni, talanoa kia Samiuela mo e kiʻi tamasiʻi ko Sīsū. Ko e kalasi ko eni foki ʻoku maʻimoa ai ʻa e kiʻi taʻahine ko Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho. Ko e kau failautohi ko Mele Lupe Toli, Siosiʻana ʻUnga, mo ʻAna Mafi Fifita. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, tapu ki he Houʻeiki, tapu ki he Sea ko Meʻa, tapu ki he Siasi, kae ʻatā ke mau fakatātaaʻi e talanoa Samiuela, kae pehē ki he tamasiʻi kia Sīsū. ʻĒmeni. Ko Sīsū, ko ʻeku hui, pea te muimui au ai. Sīsū, ʻAmeni, ʻAfifia. Ko ʻElikena, ko e tamai ia ʻa Samiuela. Ko hoku kameʻaufi ko Sīsū. ʻAna. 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 ʻE ʻOtua ē, kapau ʻoku ke ʻafio mai ki heʻeku mamahi, ʻa hoʻo kaunanga ko au, pea ke foaki mai ha tama tangata maʻaku, pea te u toe foaki atu kiate koe. Pea ʻi he fai atu ʻe he fefine ʻene lotu ʻo fuoloa ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻe tokanga atu ʻa ʻIlai ki he ngutu ʻo ʻAna mo ʻene laulau ʻoku fai. Naʻe lea pē ʻa ʻAna ʻi hono loto, naʻe ngāue pē hono loungutu, ka ʻikai ʻasi mai hono leʻo. Ko Sīsū, naʻe katava ia ʻe he sōtia Loma taʻahine ia. Ko Sīsū, ko e ʻOtua moʻui. Ko e tamasiʻi ko Samiuela, naʻa ne fai tauhi ʻa Sihova ʻi he falelotu, pea ko e folofola ʻa Sihova naʻe maʻungatā he taimi ko ia. Naʻe tokoto mo Samiuela ke mai he temipale, naʻe fanake mo Sihova. ʻOku mālohiʻanga ko e kolosi ia naʻe tutuki ai ʻa Sīsū. Naʻe pehē ʻe Pita kia Sīsū, Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko Sihova ko e toʻa mo e mafi. Naʻe ui totonu ʻa e ʻOtua kia Samiuela. Saame 23 veesi 4. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova ʻe ʻikai te u Masiva. Ko e Tamasiʻi Angalelei ʻa Sīsū. Ko au naʻa ku utu e lolo mo tutu e maama. Meʻa ʻa Sīsū. Pea lele ʻa Samiuela kia ʻIlai. Ko au eni, naʻa ke ui, ko au eni. Muimui maʻu pē kia Sīsū. Tau ʻi ai Sīsū. Sama. Fatuʻi. Haku. Tohi. Hoa. I will be. I will give you. I will give you. I will give you. Follow me. I will make you fishers of men if you follow me. I'm Peter. There, I'm Peter. I'm Peter. Hallelujah. The fisherman. Okay. Nōma 3, veesi 4, ʻOku tauhi ʻEiki ʻa Sihova, ʻEiki te masiva. Philippians chapter 4, verse 13. I can do all things through him who give me strength. Sīsū, ʻofa. Fapiao, Tamsia, Setu. Filipai 4, veesi 4, Mo fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, pea tali atu, mo fiefia. Haʻeiki mo e siasi, fānau talangofua, ʻoku ʻuhinga ʻakinautolu ʻe he ʻEiki, pea ʻoku ʻofaʻi kinautolu ʻe Sīsū. ʻĒmeni. ʻO e ʻaho, pea mo e kalasi kindergarten ʻa Kolomotuʻa, kuo lava ʻenau lēsoni, ko e talanoa kia Samiuela, mo e kiʻi tamasiʻi ko Sīsū. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Mele Lupe Toli, Siosiʻana ʻUnga, pea mo ʻAna Mafi Pisita. Fakamālō atu foki ki he kau tauhi fānau, ʻi he tokoto kotoa pē. Te tau hoko atu leva ki he kalasi kindergarten ʻa Kolofoʻou, mo ʻenau lēsoni, ki he tali ʻo Sīsū. Ko e kau failautohi, Siusani ʻAkiola Hiliau, Manatu ʻUlakai, Tamafa Litina Vaimanu, pea mo Makaoʻo Tuipulotu. Mālō ʻaupito. Ko e meʻaʻofa ʻa Sīsū maʻaku, ʻene moʻui, ne foaki ʻene moʻui he kolosi. Sione vahe 3, veesi 16. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ka naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha hono fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ne ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui ʻo taʻengata. Ko e kolosi, polepoleʻanga, Kalisitiane. Kalani Hinehina, taipe ia ʻo e loto kuo ne tali ʻa Sīsū, ʻio, ka fie ʻa Sīsū ha loto, ko e loto ko ia ʻoku maʻa. Ko e ngāue ia ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e fakamaʻa hotau loto. Ko e kofu ia ʻo e ʻapi ko hēvani, ko e kofu hinehina. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku maʻa honau loto, he te nau mamata ki he ʻOtua. Latu kola, taʻataʻa. Ko e lanu ia ʻofa mo e fakamolemole. Ko e lanu ia ʻofa mo e fakamolemole. Ko e taʻataʻa, ko e fakamanatu ʻo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Mālō Sīsū, hoʻo ʻofa mai kiate au he ʻaho ni. ʻĒmeni. moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taʻataʻa, ko e tauteunga ia ki he ʻaho lahi. Ko e taʻataʻa, ko e fakamanatu ki he ʻOtua. 1 Samiuela vahe 3, veesi 10ē. Pea toki pehē ʻe Samiuela, Fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻa e tamaioʻeiki ko au. ʻAsia, tutu, fale, ua. Tahiva. ʻIo, Sīsū. Ko e hiva ia. Mālō. Hiva. Hiva. Sīsū. Lau ā ka tau. Lau. Kae ke toe kai lolo. ʻAi, Sīsū. Mai, mai, mai. Sāme 23, veesi 1, 7, 1, 2, 1, 9. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Kikani ʻAtiola ʻIliau, Manatu Lakai, Tamafa Likina Vaimangi, pea mo Makaau Tutulo. Te tau hoko atu ai pē ki he kalasi ua ʻa Kolofoʻou. Pea ko e kalasi ua ʻa Kolofoʻou, maʻu muʻa ʻe Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Ko e lēsoni te nau fai, ko e faaʻi kelekele, pea mo hono mahuʻinga. Kau failautohi, Silia Tahaafe, Lusia Seti Kuluni, pea mo Suliana Vea. Mālō ʻaupito. Fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻaki e kātoanga mahuʻinga ni, kae ʻatā mo e kalasi ua ke mau talanoa atu ki he faʻikelekele mo ʻene ngāue. Tuku muʻa ke mau talanoa atu felāveʻi mo e faʻikelekele, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻo fakatatau ki hotau ngaahi loto, pea te mau kamata atu pē ʻi he loto fakavehala ka mou meʻa mai ki ai. Ko au mo e feinga loto kiate au, ʻoku tuʻu laveangofua maʻu pē, neongo ʻeku ʻalu ki he lotu, ka ʻoku ou vave ange ke tānaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai feʻunga mo lelei, ʻoku ou fiu pē feinga ka ʻoku hangē pē ha fakalaʻaisia ʻoku tāmaki. Ko e feinga loto ʻiate au, ʻoku hangē ʻe tofu pē taha ha kau tuʻu vehala, neongo ʻete fanongo ki he folofola, ʻoku ʻikai lava ke moʻui ʻi loto, he ʻoku lahi ange pē hono keina au ʻe he fili ʻeku moʻui. Ko e kelekele vehala ʻoku ne fakafofongaʻi e faʻahinga loto ʻoku taʻemalava ke moʻui ai e tenga, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, pe ko ʻene kosipeli, ʻoku ou fakatokolahiʻi kimoutolu, siasi, ke ʻoua te tau maʻu e faʻahinga loto ko eni. Tuku muʻa ke mau hoko atu ki he faʻahinga loto ko ia, ʻa ia ʻoku fofongaʻi he kelekele makamaka. Ko e kelekele makamaka, pe ko e loto makamaka, ko e faʻahinga loto ia ʻoku fiefia ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai fuoloa kuo mole. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai lava ke aka ke tuʻuloa, he ʻoku siʻisiʻi ange ʻa e kelekele, kae lahi ange ʻa e makamaka, ʻoku ʻikai ai lava e kosipeli moʻui ʻiate au. Ko e loto makamaka, ko e faʻahinga loto ia ʻoku ʻikai lava ke moʻui ai ʻa Sīsū. Ko e faʻahinga loto ʻoku lotu pē ngutu, kae mamaʻo ʻaupito hoku loto. Kapau leva ko ia ko e loto ko ia, ʻe pule e veiveiua mataʻitohi. Molemole muʻa, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa kinautolu naʻa tau loto atu ʻi he faʻahinga kelekele fakavaʻa talatala, pe ko e loto fakavaʻa talatala. ʻOku ou tui, ʻoku lelei pē ʻa e kelekele ia, pea ʻoku lelei ai pē pea mo e tenga naʻe tō. Ka ʻoku kāsia e moʻui ʻi he tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo māmani, pea toe fakaʻau hifo ai pē ke mate. ʻOku moʻoni. Ko ia. ʻOku moʻoni pē lau ʻa e punake, ngoue ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala. Tō pē ʻakau ʻe fuatā he talatala. Ko e talatala ia ʻoku fiemaʻu ke tā ʻa e loto moʻua ʻi he ngaahi meʻa ʻo māmani. Kapau he ʻikai ke tā e talatala, te ne toe kāsia, tenga kuo kamata ke tupu ʻo toe mate. Ko e meʻa maumau pe loto moʻua ai ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Ko e faʻahinga loto moʻui naʻe moʻua ai ʻa Taivasi ʻo ne fakakaukauʻi ke fai ha ʻofa kia siʻi Lasalosi. Fakaloloma ʻe naʻa ne fakatokangaʻi kuo tōmui. Ka akonaki ʻa Sīsū ke ʻoua te tau loto moʻua, ka mou kumi hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻIo, vaʻa talatala ʻoku ne kāsia ʻa e moʻui ʻa e kau Kalisitiane tokolahi. Ko hai ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi e fai, mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ia ʻetau fakafekuki, siʻetau meimei humuʻē. Hoʻi ke vaivai, pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Tuku muʻa ke mau tānaki fakaʻosi ki he kelekele hono fā, ʻa ia ko e Kalisitiane moʻoni, ka mou meʻa mai ki ai. Ko e Kalisitiane moʻoni, ko kinautolu ia ʻoku nau tali Sīsū ki honau loto, pea tupulekina ʻenau moʻui faka-Kalisitiane ʻo nau fua lahi ʻaupito. Ko e fua ʻoku hāsino ia ʻi heʻenau tōʻonga moʻui ʻoku tupu mei he kelesi ʻo aʻusia matuʻotuʻa faka-Kalisitiane. Ko e faʻahinga loto eni ʻoku nau fanongo ki he folofola, pea nau tali lelei ʻo talangofua kakato ki ai. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi heʻenau talangofua kakato ki he folofola, ka ʻoku ne meʻangāueʻaki kinautolu ke fakahului mo ngaahi laumālie ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Ko ʻeku fakaʻamu ia ko hoku kau kelekele lelei, ke tō ai e kosipeli ʻo moʻui ai. Pea meʻangāueʻaki au ʻe he ʻOtua, fakahului mo e ngaahi laumālie, ke fakatokolahi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Siasi mo e kāinga, ʻoku mau fakatauange pē, tau loto taha kotoa pē, ke tau poleʻi ʻa e kelekele hono fā, ke ne fakafofongaʻi hotau loto, ʻa e loto ia kuo lanu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea fufulu hotau ngaahi angahala ke maʻu. Ko e loto ia ʻe founga fuifui ai ʻa e ngaahi koloa fakalangi, tau kole ki he Tamasiʻi ʻolunga ke ne ʻomi pē ʻa e koloa, ʻa e loto fufou, ko e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ia ke tau ʻinasi ai. ʻĒmeni. Teuteu, punou. Ki he Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea mo e Kalasi Ua ʻa Kolofoʻou, he lava ʻenau lēsoni ko e faaʻi kelekele mo hono mahuʻinga. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Silia Tahaafe, Luseti Kuluni, mo Suliana Vea. Te tau hoko atu ai pē ki he Kalasi Ua ʻa Kolomotuʻa. Sea ko e kalasi hopo ni, maʻimoa e Taʻahine Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ko ʻenau lēsoni ko e talanoa ʻo Sitīveni. Kau failautohi, Faleketoa Tuitavake, Leila Malufō, ʻAlufesi Taufa, pea mo Brenton Luani. Mālō ʻaupito. ʻOku mau kole ke mau hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e ʻaho mahuʻinga ni, pea talangata ʻiate kimautolu ʻo fai atu ki tuʻa, kae ʻatā mo kimautolu ke mau toe fakaola ʻo e talanoa mahuʻinga mo mālie ʻo e tangata ko Sitīveni. ʻA e tangata ʻoku ne fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e founga mo e hala totonu ke mau fou ai ʻi he kuonga faingataʻa ni. Pea ʻoku tangi loto pē homau laumālie ʻi he tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku mau lalaka ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku lahi ʻemau liʻaki ʻa e faitotonu mo e lea moʻoni, ka kuo kumoa kimautolu ʻe he loi, pea kuo mole homau monūʻia mo e tāpuaki mei he ʻOtua, ka mou meʻa mai pē ki ai. Pea naʻe makehe atu ʻa e ngāue naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo ʻi he kuonga ʻo Sitīveni. Naʻa nau tokolahi, pea mafoa e ngaahi tukui kolo ʻo Selemusita ʻo fai ʻa e ngāue naʻe tuku ke nau fakahoko. Pea tupu mei he ngaahi tautokanga naʻe hoko ʻi heʻenau ngāue, naʻe hoko ha lāunga lahi mei he kau uitou ʻEnisitō, ʻo pehē, kuo lahi hono liʻaki kinautolu, ʻo ʻikai ke toe tufa ange kiate kinautolu ha tokoni ʻe taha, he ko e taha ia ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo, ko hono tokangaʻi mo tufatufa ngaahi tokoni ki he kau uitou mo e kau masiva fonua. Kuo ʻi ai e palopalema kuo hoko ʻi he fakahoko ngāue kuo mo fai, pea kuo lahi e kau uitou ʻoku ʻikai ke tokangaekina ʻi he ngaahi feituʻu ʻe niʻihi. Pea ʻoku ʻikai ha toe vetekiʻanga ʻa e palopalema ni, ka ko hono toe fili pē ʻa e kau ngāue foʻou ʻoku falalaʻanga ke nau hoko atu hono tokangaʻi mo hono tufa e meʻaʻofa ki he kau uitou ʻi fonua ni. Kuia ai mo ma tuku atu mo lotu ki ai, fakahoko ʻa e fili kuia ʻapongipongi. Naʻa nau fesiosiofaki pe ko hai ia ʻoku ne fai ʻa e ngāue taʻetokanga ko eni, ka neongo ia, ʻia naʻe lelei ʻaupito kiate kinautolu ʻa e fokotuʻutuʻu ke toe fai ha fili foʻou ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. ʻE kamata ʻa e fili pea kuo kātoa mai e kau ʻaposetolo ʻe toko 12 ke fai mai ʻa e fili ʻa e toko fitu ʻoku fiemaʻu. ʻO ka ifi talupite ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea mafoa e ʻata ʻo ʻitāniti, pea hahaʻo ki kauvai ʻa ha tui pikitai, te u tali hoku ui he te u ʻi ai. ʻO ka ifi talupite ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea mafoa e ʻata ʻo ʻitāniti, pea hahaʻo ki kauvai ʻa ha tui pikitai, te u tali hoku ui he te u ʻi ai. Te u ko au ka lau hingoa, te u ko au ka lau hingoa, te u ko au ka lau hingoa. Te u ko au ka lau hingoa he te u ʻi ai. Kuo maau mālie ʻa e fili kuo tau fai. Te u ui atu ʻa kimoutolu kuo fili ʻi he ʻaho ni, pea ko ʻeku ui atu pē, pea ke tali ko au mai, pea ke tuʻu ki ʻolunga. Sitīveni, ʻoku fili ʻa e tangata ni, he ʻoku hā sino mei heʻene ngāue mo ʻene tōʻonga moʻui. Ko e tangata fonu laumālie māʻoniʻoni ia eni. He ʻoku ne muimui pau ki he ngaahi fakahinohino ʻa e folofola, kau ki ai mo Filipe, Pokolo, Naikano, Taimoni, Pamina, pea mo Nikola. Ko kimoutolu eni, kuo tuku kakato ki ai ʻa e falala ʻa e siasi, ke mou fakahoko hono tukuekina ʻa e ngaahi ʻofa ʻoku fiemaʻu ke tufa atu ki he kau uitou mo e kau masiva ʻi he siasi mo e fonua ni. Mou ʻunuʻunu kotoa mai ki muʻa ni, ke fai hono tāpuekina kimoutolu ki he ngaahi mamafa ʻoku ʻamanaki ke mou fakahoko. tāpuekina kimoutolu ʻe Sihova, mo ne ʻoatu ʻi ivi lahi ke fakahoko ʻaki ʻa e fatongia mamafa ko eni. Kuo hopo hake ʻa e fetuʻu ngingila ʻi he fai fatongia ni, ʻi he toko fitu naʻe fili, ko e tangata ko Sitīveni, he ʻoku ne lea ʻaki maʻu pē ʻa e moʻoni mo e totonu. ʻI hono tataki ʻo e kosipeli, naʻa ne falala kakato ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ne fai tataki ʻa ia kotoa pē ʻene fai fatongia, naʻe hāsino ia ʻi heʻene tōʻonga moʻui, he naʻe makehe ange ʻa ʻene potoʻi lea he ko e mafai ʻo e ʻOtua kuo ne ʻomi ʻa e leʻo ʻafea ke ne malangaʻaki. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻiate au, ke tala e moʻoni mo e totonu ki he kakai kotoa pē. Ko e mafai ko ia ʻoku ne mālohi mo ivi lahi kiate au, ke u fakaongo atu, pea mahulu atu ʻa e fāula ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē. Ko e ʻofa ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e tau eni ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻOtua ia ʻa ē naʻe hā kia ʻĒpalahame, mo Sēkope, mo ʻetau ngaahi kui ʻia Sikaina, ke tataki kinautolu ʻi he toafa. Ko e ʻOtua eni naʻa ne nima kia Mōsese, ke ʻomi hono kakai mei ʻIsipite, mei he fale pōpula ʻo ʻenau tauʻatāina. ʻIo, ko e ʻOtua eni naʻa ne fakahaaʻi ʻa e lahi ʻo ʻene ʻofa kiate kitautolu, lolotonga ʻetau kei angahala, ʻaki ʻa e foaki mai ʻa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke pekia pea ne toetuʻu, ke fakamoʻui koe mo au. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu ʻoku mou fie ʻinasi he moʻui ko ia, ke mou tui pea tali ʻa Sīsū ke hoko ko homou ʻEiki mo Fakamoʻui. Naʻe tokolahi ʻaupito ʻa e kakai naʻa nau fanongo ki he malanga ʻa Sitīveni, pea tō ki ai honau loto fakatomala, ʻo nau uli ʻo tala Sīsū ko honau ʻEiki. Huluʻi ka naʻe hangē ha tokotaha kuo kai kapefisi ʻa e taʻeloto taau mo feia ʻa e kau taki lotu ki he ngāue lelei ʻa Sitīveni ʻoku fai. Ko ia ai, naʻe fakalotoa ʻe he kau taki lotu ha niʻihi ʻo e kakai ke nau talatalakoviʻi ʻa Sitīveni ki he fakamaauʻanga, pea ke tala kuo ne lea fiepoto mo fieʻotua, pea kuo hoko ha moveuveu lahi ʻi he kakai ʻo e siasi mo e fonua. ʻEiki Sea, ʻoku maʻu mo tokolahi e kakai ke fakakakato mo e ngāue fakamoveuveu ʻa e tangata ni ʻi he fonua ni mo hono kakai. Ka naʻa mau fanongo tonu ki heʻene malanga ki he hingoa ʻo Sīsū, ʻo ne pehē ko e tangata mei Nāsaleti. Pea naʻa nau lea kovi ki he hingoa ʻo Mōsese mo e tohi lao, ko e uho ia ʻo e lotu ʻo e kakai Siu, ko e tohi lao. ʻIo, pea naʻa nau lea fieʻotua moʻoni, pea ʻoku ne taki ala e kakai. ʻEiki Sea, ʻa e ngaahi tuʻuaki kuo fai ʻe he kakai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni ʻe taha, ʻoku malanga ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake, mo e kau pēteliake, ʻo aʻu mai kia Mōsese. Pea ko e tohi lao kotoa, ʻa e ʻū meʻa kuo u malangaʻaki ke fanongo ki ai ʻa e kakai kotoa pē, pea nau fakatomala mo talangofua kakato ki ai. ʻIo, ko e ʻuhinga ia ne ului ʻa e tokolahi ʻo e kakai ni, ko ʻenau ʻilo pau kapau ʻe ʻikai te nau tafoki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻikai te nau ʻinasi he moʻui taʻengata. Ka naʻa ne sio fakamamaʻu ki langi, ʻo fakalaulauloto ki he ʻOtua mo ʻene ʻofa lahi kuo ne lave monū ai. Ka naʻa ne sio ʻo ʻilo ai ʻa e Sikaina ʻa e ʻOtua ʻi loto langi. ʻOku ou sio ki he langi kuo matangaki, pea ko e Fānautama ʻa Tangata ʻoku ne tuʻu mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Naʻa nau kaila leʻo lahi. Pea naʻa nau ʻohofi ʻa Sitīveni ʻo tō ki he tuʻakolo ʻo kamata ai hono tolomakaʻi. Ko e kakai naʻa nau talatalakiʻi naʻa nau tuʻu ʻo veto ʻenau pulupulu ʻo tauhi e talavou ko Saula ʻi he tafaʻaki kae nau kau kotoa ki hono tolomakaʻi. Lolotonga hono tolomakaʻi naʻe kaila mai ʻa Sitīveni. Sea, kau maʻu ʻEiki, kae ʻimaʻi ʻa e sea hono kotoa, ko e sīpinga mo e founga ʻo e mātakia mo e fakaʻotua. Ko e fai pē ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui, ko e fai pē ke tau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke ne fakaivia kitautolu ke fakamafola ki he ongoongolelei. Ko e founga eni kuo pau ke tau leaʻaki ʻa e moʻoni mo e totonu, pea ʻoua naʻa tau holomui, koeʻuhi ko e faingataʻa kuo hoko ki he fonua, siasi, mo e fāmili. ʻOua naʻa tau hola mei he feituʻu ko ia, mei hotau fili, pea tau tuʻu ʻo hoko ko e sōtia lelei ʻa e ʻEiki, pea ʻoua naʻa tau hola mei he feituʻu ko ia, pea tau ngāue ai. Ko eni ʻa e tatau kuo ongo mai mei he tangata māʻoniʻoni ko eni, ke fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku nau faikole mai, ko e vaivaiʻanga ʻo e toʻutupu, pea mo e kakai ʻo e siasi, ko e ʻikai ke tau lava ʻo fai lelei ki he kakai ʻoku faikole mai. ʻIo, ko e faʻinoʻino ʻa e folofola, kuo toe faʻu mei Sitīveni taufuenga ʻi ʻaho ni, fakamolemole hotau ngaahi fili, ka ko e founga lava, kuo tufaki hotau ngaahi moʻui mei he Laumālie ʻo e ʻEiki. Fakamālō lahi atu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e kalasi ua Kolomotuʻa, lava lelei ʻenau lēsoni ko e talanoa ʻo Sitīveni. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Falekihetoa Tuitavake, Leila Malupō, Kaliseti Taufa, pea mo Brendon Luani. Te tau hoko atu leva ki he kalasi taha Kolofoʻou, pea mo e lēsoni ko e ʻUluaki Ongo Mātuʻa. Ko e kau failautohi, Limounu Fakakovi, Petina ʻUlakai, ʻIane Tohi, pea mo Leti Latuʻila. Mālō ʻaupito. Tulou mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ki hono fale tapu, tapu ki he sea ʻoku meʻa, ʻoku ou kole ke u foki he fakatapu ni, ke ʻatā muʻa mo e kalasi taha, ke mau fakatatau atu e ʻUluaki Ongo Mātuʻa. ʻI he kamataʻanga, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻuluaki tangata. Pea ne fakahingoa leva ia ko ʻAtama, pea ne tuku e ngoue tapu ʻo ʻĪteni ke ne ngoueʻi mo tauhi. ʻAtama, ʻe ngofua ʻaupito ke ke kai mei he ʻakau kotoa pē ʻi he ngoue, ka ko e ʻakau pē taha ʻe ʻikai te ke ala ki ai ʻo kai, ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi. He ko e ʻaho te ke kai mei ai, moʻoni te ke mate. ʻOku lelei ʻaupito te u tauhi pē ʻo tatau mo hoʻo folofola mai. Naʻe toe folofola ʻa e ʻOtua kia ʻAtama: ʻAtama, te u ngaohi maʻau ha takaua ke mo feʻao. Naʻe toe ngaohi ʻe Sihova ha fefine ʻo ne fakamohe ʻa ʻAtama, ka ne unuhi ha huʻi mei hono vakavaka ʻe taha, ʻo ngaohi ai ʻa e fefine, ʻo ne tuku kia ʻAtama, pea ne pehē: Ko ia ko e fefine ni kuo ke toʻo mei hoto hui, mo e kakano ʻo hoku pea ko hono hingoa ko Ivi. Pea ko ʻena taha, ko e manu naʻe olopoto ʻaupito hono anga ko ia, naʻe olo maʻu pē kia Ivi. Ivi, moʻoni koā ʻoku tapu ke mou kai ʻo e fua tapu ngoue ko ʻĪteni? ʻOku ngofua pē foki he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue tapu ni ke ma kai mei ai. ʻE Ivi. ʻE Ivi, ʻoku ʻikai ʻaupito. ʻAfio ʻa e ʻOtua, ko e ʻaho te mou kai ai e fua ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻā homou mata te mou tatau mo e ʻOtua. Pea naʻe toki sio ai ʻa Ivi ki he fua ʻakau, matamatalelei, pea ifo ki hono kai, pea ne paki ʻo kai, pea ne paki ʻo ʻoange ki he husepāniti ke ne kai. Pea tā naʻa na kai ʻa e fua ʻo e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi. Pea ʻā hona mata ʻo ʻilo kinautolu e fua. Pea na ngaohi ha vala louʻakau maʻa kinaua. Pea folofola ʻa e ʻOtua kia ʻAtama: ʻAtama, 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 ko fē ʻa koe? ʻEiki, naʻá ku fanongo ki hoʻo ui, pea u manavahē, Tokua, Matelofua, pea mo Toitoi. Pea folofola ʻa Sihova ki Nata ʻo pehē, Ko koe Nata, ko hoʻo fai pē ia, te ke malaʻia koe ʻi he mana lata kotoa pē mo e maʻu kaivau kotoa pē. Pea te ke ʻalu ʻo ke kete, pea te ke kai ʻi he efiafi ʻo kotoa pē hoʻo moʻui. Pea naʻe toe folofola ʻa e ʻOtua kia Ivi ʻo pehē, Ko koe ʻIvi, te u fakalahi hoʻo mamahi, ʻumaʻā hoʻo feitama, te ke fāʻeleʻi mamahi ʻi hoʻo fānau. ʻE tō ho holi ki ho husepāniti, ʻe ʻaʻana ʻa e pule kiate koe. Pea folofola fakaʻosi ʻa e ʻOtua kia ʻĀtama, Meʻa kiate koe ʻĀtama, kuo fakaongo ki ho uaifi, ʻo kai e fua ʻo e ʻakau, kuo malaʻia ʻa e kelekele ko koe. Te ke maʻu ʻunasi mamahi ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. Ko ia naʻe kapusi kinaua mei he ngoue ʻi ʻĪteni. Pea ko e selupimi mo e ʻeletā naʻa na leʻohi ʻa e hala ki he ʻakau ʻo e moʻui. Siasi, ko e kiʻi akonaki ʻo e kiʻi talanoa ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau maʻu ʻa e moʻui talangofua, pea ʻe lava ai ke tau fakaongo ki he fekau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi kia kitautolu, ke tau fakahoko ʻe lava ke tau maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui. Ko e fakaʻamu pē ke ʻoua te tau moʻui talangataʻa. Ko Sīsū pē ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. ʻIo, ko Sīsū pē ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. Fakamālō lahi atu ki he kalasi taha kolo foʻou, mo ʻenau lēsoni ko e ʻUluaki Ongo Mātuʻa. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Limouni Fakovi, Pekina ʻUlakai, ʻAne Tohi, mo Lētila Tuʻila. Te tau hoko atu leva ki he kalasi taha kolo motuʻa, mo ʻenau lēsoni, Kuonga Fakaʻosi mo e Hāʻele Mai ʻa Sīsū. Kau failautohi, Lotomoʻua Uasike, Liola Fonua, ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo Poli Faleafa. Mālō. Tapu mo e sea ʻo meʻa, kae taau mo kimautolu ke mau vaevae atu ʻa e ngaahi talanoa moʻoni mei he Tohi Tapu. ʻI he talanoa ki he ʻEi mo e Peli, hono tā ʻe Tēvita Kolaiate, ko e Filisitia, ko e kau maki mo ʻenau fekumi kia Sīsū. Pea ʻi he ngaahi lelei ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, mo e ngaahi lotu ʻoku akoʻi kimautolu ki ai. Pea ʻi he fakahinohino ʻa e tohi Palōvepi, ʻoku ne talamai: Tama, tauhi ʻeku ngaahi lea, pea ko ʻeku ngaahi fekau, faʻo ki he kakano kato ke feʻao mo koe. Lotu pongipongi. ʻI hoʻo ʻā he pongipongi, tomuʻa ʻo fai haʻo kiʻi lotu kamata ki ho ʻaho, ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa lahi ʻi he aʻusia mai he pongipongi ni. Mālō hoʻo ʻofa mo maluʻi kimautolu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lotu kāinga ʻo Uafiu. Ko e ʻEiki ʻe tali hū fakafetaʻi. Fakamālō hoʻo tauhi au mo hoku fāmili. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Lotu kāinga ʻo e meʻa kotoa, ko Sihova ʻe fanongoa. ʻOtua, mālō hoʻo tauhi au ke u aʻu mai ki he pongipongi ni. ʻOtua, mālō hoʻo tauhi hoku fāmili. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Naʻe foaki ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo hono uaifi ko ʻIvi ʻa e foha ko Keini ko Maʻu. Pea pehē ʻe he fefine, Kuo u maʻu ha tangata ʻia Sihova. Pea naʻe toe fāʻeleʻi ʻe ʻIvi hono tehina ko ʻĒpeli, pea naʻe hoko ʻa ʻĒpeli ko e tauhisipi, ka ko Keini ko e tama ngoue. Pea ko ʻĒpeli foki naʻe ʻomi ʻe ia ʻa e veloaki ʻo ʻene fanga sipi, ʻio, ʻa ia pē naʻe ngako. Pea naʻe hangai fofonga ʻa Sihova kia ʻĒpeli mo ʻene feilaulau. Ka ko Keini mo e feilaulau ʻaʻana naʻe ʻikai te ne fofonga ki ai, pea ʻita ʻaupito ʻa Keini pea mapelu hono mata. Pea folofola ʻa Sihova kia Keini, Ko e hā ʻoku ke ʻita ai pea mapelu ho mata? ʻOku ako mai ʻe he talanoa ʻo Keini mo ʻĒpeli ke tau fai ʻa e foaki ʻaki ʻa e lelei taha, kae ʻikai ke fakalouhi mo fisi. Naʻe hōifua ʻa Sihova kia ʻĒpeli he naʻa ne ʻomi ʻa e lelei taha ke ne fai ʻaki ʻene feilaulau kia Sihova. Kimuʻa pea maʻu meʻatokoni, tomuʻa fai ha lotu pea ke toki kai. Tau lotu. Mālō Sīsū hoʻo foaki mai ʻemau meʻakai, tāpuakiʻi ke mālohi ʻemau sino, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ʻia ʻAtonai hoʻomou kole ke fakaai. ʻOtua, fakamālō atu foaki mai ʻemau meʻakai, tāpuakiʻi ia mo kinautolu ne nau teuteu, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi he ʻOtua he meʻakai kuo ke foaki mai, tāpuakiʻi ke mālohi ai homau sino, pea tāpuakiʻi mo kinautolu naʻa nau teuteu, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki hoʻo foaki mai ʻemau meʻakai, tāpuakiʻi ke maʻu ʻemau ivi, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō Sīsū e maʻu meʻakai, tāpuakiʻi ke u mālohi ai, tāpuakiʻi mo kinautolu naʻa nau teuteu, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e kai melie mei he ʻapitanga Filisitia ko Kolaiate hono hingoa, naʻa ne tā palasa ʻi hono ʻulu, pea ko hono kofu tau naʻe ʻuno kamea, ko hono talausese ko e palasa mo ia. Naʻe tuʻu ʻa e Filisitia ʻo ui ki he matatau ʻa ʻIsileli ke fili mai hanau taha ke ʻalu hifo kiate ia ke na tau. Kapau te ne lava ʻo tauʻi au ʻo taaʻi, pea te mau tamaioʻi e ʻEiki kiate kimautolu. Ka ʻo kapau te u lava ʻo taaʻi, pea te mau tamaioʻi e ʻEiki kiate kimautolu ʻo tauhi kimoutolu. Ko Tēvita, ko e foha ia ʻo e motuʻa ʻEfalata mei Pētelihema, ko Siuta naʻe hingoa ko Sese, pea naʻe toko valu ʻene fānau tangata, pea ko Tēvita ko hono siʻi taha ia. Ko Tēvita, ko ia naʻa ne tauhi ʻa e fanga sipi ʻo ʻene ʻeiki ʻi Pētelihema. Naʻe fekau ʻe Sese ʻa Tēvita ke ʻave maʻa hono ngaahi taʻokete, ʻa ko ʻene tunu mo e maʻa pea ke vakai pe ʻoku nau fēfē mo ʻomi honau pōpoaki. Lolotonga e matatau ʻa Tēvita, ne u mamata ki he Filisitia ke ne luki mai ki ʻIsileli. Pea naʻa ne pehē ki he kau tangata, Ko hai koā ʻe fai ki he tangata te ne taaʻi e Filisitia ko ena ʻo ʻave ʻa e maʻanga ʻo ʻIsileli? ʻE ko hai e Filisitia, ʻa e motuʻa taʻekamu na, ke ne luki ʻa e ngaahi matatau ʻa e motuʻa moʻui? Ka ne toʻo hono tokotoko ʻo ne fili haʻane foʻi kilikili molemole ʻe nima mei he tele ʻa ʻene ʻai ki he angameʻa ʻa e kau tauhi naʻe ʻiate ia ki he kato loto, pea naʻe ʻunuʻunu ʻene makatā. Pea naʻe pehē ʻe Filisitia kia Tēvita, He ko e kulī au, ʻoku ke haʻu kiate au mo e ʻū tokotoko na. ʻO ne kape kia Tēvita ʻo lau ki hono ʻOtua, ʻOku ke haʻu koe kiate au mo e heletā mo e ngotā, ka ko au ʻoku ou ʻalu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi matatau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻaho ni ʻe tuku koe ʻe Sihova ki hoku nima, pea te u taaʻi koe koeʻuhi ke ʻilo ʻe māmani kotoa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi ʻIsileli. Ke ʻilo foki ʻe he fakataha ni ʻoku ʻikai fai ʻe he ʻEiki ʻene fakamoʻui ʻaki ʻa e heletā mo e tau, he ʻoku ʻa Sihova ʻa e tau, pea te ne tuku kimoutolu ki homau nima. Naʻe toʻo ʻe Tēvita mei he angameʻa, ʻo ne toʻo mei ai e maka, ʻo ne makataaʻi ʻo lave ʻi he laʻe ʻo e Filisitia. Naʻe taaʻi ʻe Tēvita e Filisitia, ʻo ne tāmateʻi, ka naʻe ʻikai ha heletā ʻi hono nima. Monū ʻoku ʻi ai ʻa e mafi ke tokoni e tau, ʻi he ivi ʻo e Lami te tau fuʻu ikuna noa. Fānau, ʻoua te tau afungi mo polepole, he kapau ʻe ʻikai te tau kau mo e ʻEiki, ʻe ʻikai pē te tau ikuna ha meʻa. Hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ha kau maki mei ʻaʻake, ko ʻenau kumi ki he tuʻi ʻo e kakai Siu ne toki ʻaloʻi. Naʻe fanongo ki ai ʻa e tuʻi ko Hēlota, naʻa ne puputuʻu mo Selusalema kotoa. Naʻa ne fakataha mo e houʻeiki taulaʻeiki mo e kau sikalaipe faka-Siu, ke ʻeke kiate kinautolu pe ʻe ʻalu ʻi fē ʻa e Mīsaia. ʻIloange ko e fetuʻu naʻa nau mamata ki ai ʻi ʻaʻake, naʻa ne tataki kinautolu ko e potu naʻe ʻi ai e tamasiʻi, pea ʻi heʻenau sio ki he fetuʻu naʻa nau fiefia ʻaupito. ʻI heʻenau hū ki he fale ke nau ʻilo e tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele, pea naʻa nau fakatōmapeʻe ʻo hū kiate ia. Naʻa nau ʻatu kiate ia ʻa e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula, he ko e tuʻi ia. Naʻa nau ʻatu kiate ia ʻa e laipeno, he ko e taulaʻeiki ia, pea mo e mula, ke ne teuteu ʻo haʻane pekia. Ko e fetuʻu ngingila au, ko e fetuʻu ngingila mau. Tama folau ke hanga mai, ko e kaveinga au ki he langi. Fānau Lautohi Faka-Sāpate, tau tali muʻa Sīsū ke tau moʻui, Pea ke tau kaveinga ʻaki ia ʻi heʻetau ngaahi ngāue kotoa ʻi he moʻui ni. ʻOku tokoni ʻetau kau ki he Lautohi Faka-Sāpate ki hono teuteu kitautolu ke tau hoko ko ha kau taki lelei ʻi he kahaʻu. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe he Lautohi Faka-Sāpate ke tau anga fakaʻapaʻapa mo e moʻui fakatokila ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku akoʻi mo fakamanatu ʻi he Lautohi Faka-Sāpate ke tau tokaʻi maʻu pē ʻa e kakai ʻoku nau māʻulalo hifo ʻiate kita. Pea ke mou fai lelei ʻi he meʻa kotoa pē, ko e taha ʻo e ngaahi fekau ʻoku ʻomi ʻe he fai Lautohi Faka-Sāpate kiate mautolu. Pea ʻoku akoʻi e ngaahi fakalotu ʻi he ngaahi siasi pea pehē ki he ngaahi Lautohi Faka-Sāpate. Ko e fekau ʻe 10, ʻa e tefitoʻi tui ʻa e siasi ʻoku mau ako he Lautohi Faka-Sāpate. Ko Sīsū naʻa ne moʻui ko e tamasiʻi naʻe tokoni mo anga fakatōkilalo. Ko e ngaahi fakahinohino ia ʻa e ngaahi talanoa moʻoni mei he Lautohi Faka-Sāpate. Hanga mai mei langi ʻEiki, ki ha hū ha tamasiʻi, ʻoua te ke taʻetokaʻi, ka ke ʻalu ʻofa mai. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻOtua hoʻo ʻofa. Tokoni mai ke u maʻu ha mālōlō lelei. Maluʻi au mo hoku fāmili. ʻIa Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Tamasiʻi ʻa Nāsaleti, ako mai hoʻo fai lelei, ke fakahōifua ʻa e kakai mo e ʻOtua. ʻEiki lelei, mau hanga hake kiate koe, ke ke meʻangāueʻaki muʻa kimautolu ke mau hoko ko e fānau talangofua mo tā sīpinga lelei ki he toenga ʻo e fānau Lautohi Faka-Sāpate kotoa. Houʻeiki mo hotau siasi mo e kau fanongo, ʻoku tau ako mei heʻemau kiʻi lēsoni ki he tui ʻa Kingi Tēvita ki he ʻOtua mo e ngāue ʻa e ivi ʻo e Laumālie ki ha toʻa ʻoku falala ki he ʻOtua he taimi kotoa pē ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he kalasitā Kolomotuʻa mo ʻenau lēsoni ko ia kuonga fakaʻosi mo e hāʻele mai ʻa Sīsū. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Lotomoʻua Uasike, Miola Fonua, ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo Poli Faleafa. Tau hoko atu ai pē ki he kalasi tolu ʻa Kolofoʻou mo e talanoa ʻo Sēfita. Kau failautohi, Silolo Lanilia, Lina Feʻiloaki, Feongoaki Tuʻipulotu, mo Mele Tuʻipulotu. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini ʻo Tonga, pehē ki he Tulutulu Mafua ʻo Loto Palasi. Fakatapu ki he Sea ʻo e Kātoanga, pea pehē kiate kimoutolu ʻoku kau fakataha mai he efiafi ni, kae ʻatā mo kimautolu ke mau fakatātaaʻi atu ha konga ʻo e talanoa ʻo Sēfita mei he Fuakava Motuʻa. Ko Sēfita, ko e tangata Kiliati, pea ko e fuʻu toʻa. Naʻe moʻui ʻapasia kia Sihova, neongo ko e tama tuʻutāmaki ʻa ha fefine feʻauaki. Naʻe toe maʻu uaifi foki ʻene tangataʻeiki, ʻo ʻi ai mo ha ngaahi foha. ʻI heʻenau lalahi, naʻa nau tuli mo kapusi ʻa Sēfita mei Kiliati. Ko e ʻuhinga ʻenau kapusi ʻa Sēfita, ko e ʻikai ke nau loto ke nau maʻu tofiʻa fakataha ʻi he fale ʻo ʻenau tamai, he ko e tama ʻa ha fefine kehe. Naʻe hola leva ʻa Sēfita mei hono fanga tokoua, ʻo ne nofo ʻi he fonua ko Topi hono hingoa. Lolotonga eni, kuo houhau ʻa Sihova ki haʻa ʻIsileli, he naʻa nau tauhi ki ha ngaahi ʻotua kehe, ko e ʻaitoli mo e tamapua. Ko ia naʻe tuku kinautolu ʻe Sihova ki he nima ʻo e kau Filisitia mo haʻa ʻAmoni. Naʻe faingataʻaʻia lahi ʻaupito ʻa ʻIsileli ʻo feʻunga mo e taʻu ʻe 18. Pea naʻa nau tautapa kia Sihova ke ne tokoni. Lolotonga eni, kuo hū mai ʻa haʻa ʻAmoni ʻo ʻapitanga ʻi Kiliati. Naʻe hoko eni ke hohaʻa lahi ai ʻa e houʻeiki, taulaʻeiki, mo e mātuʻa Kiliati kotoa pē. Koeʻuhi ko Sēfita, ko e tangata toʻa, naʻe fakapapau honau loto ke ʻomi ʻa e tangata ni ke ne hoko ko honau pule ke tauʻi ʻa haʻa ʻAmoni. Pea nau ō atu kia Sēfita ki Topi. ʻIkai naʻa mou feia ʻo kapusi au mei he fale ʻo ʻeku tamai? Ko e ʻumaʻā hoʻomou toe ʻomi kiate au ʻi he hoko hoʻomou faingataʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau tavoki kiate koe, ke ke hoko ko e pule ʻi he nofo Kiliati kotoa pē. Ka tau ō muʻa mo kimautolu ke tauʻi ʻa haʻa ʻAmoni. Te u hoko koā ko homou pule, kapau te mou fakafoki au, pea tuku ʻa haʻa ʻAmoni ʻe Sihova ki hoku nima? Ko Sihova ē ʻoku ne ʻafioʻi ʻetau alea, ʻilo ʻe kimautolu kapau he ʻikai te mau fai ʻo hangē ko hoʻo lea. Naʻe foki mai leva ʻa Sēfita mo e mātuʻa ki Kiliati, ʻo nau fakanofo ia ko e ʻeiki mo e kapiteni kiate kinautolu. Pea fai ʻe Sēfita ʻene ngaahi lea kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻi Misipa. Ko ia naʻe fekau leva ha kau talafekau ʻe Sēfita ki he tuʻi ʻo ʻĀmoni ʻo pehē: Fekau ʻe Sēfita ha fekau Kiliati, ʻo haʻu ke ʻave kiate au ke tauhi ho fonua. Fakahoko kia Sēfita naʻe puke ʻe ʻIsileli hoku konga fonua ʻo ne maʻu, kamata ʻi ʻAlanoni mo Siapoki ʻo aʻu ai Soatani, ke ke fakafoki lelei mai ia kiate au. Pea toe fekau atu ʻe Sēfita ʻene kau talafekau ko hono tuʻo ua ki he tuʻi ʻo Haʻa ʻĀmoni ʻo pehē: Ko eni ʻa e lea ʻa Sēfita: Naʻe ʻikai ke puke ʻe ʻIsileli ia haʻo konga fonua. Ko Sihova, ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli, naʻe faitau mo kimoutolu, naʻa ne ikunaʻi kotoa ʻa e ngaahi vahefonua ko ia, pea foaki ia ʻe Sihova kiate au he ʻaho ni. Pea ko ia ai, ʻoku ʻikai ko au ʻoku hia, ka ko koe ʻoku ke faikovi, faitau kiate au. ʻI he ʻaho ni, ko Sihova ʻe hoko ko e fakamaau ʻi he vahaʻa ʻo ʻIsileli mo Haʻa ʻĀmoni. Pea hāʻele kia Sēfita ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ne laka atu ʻi Kiliati mo Manase, pea mei Misipa ʻi Kiliati, pea mei ai ki Haʻa ʻĀmoni. Kimuʻa pea laka atu ki Haʻa ʻĀmoni, ʻo ne fai ʻene tukuʻau kia Sihova, ʻo hangē pē. ʻEiki, kapau te ke tuku moʻoni ʻa Haʻa ʻĀmoni ki hoku nima, pea ʻilonga ia ʻe fuofua haʻu ʻi he matapā ʻo hoku fale, ke fakafetaulaki kiate au mei hoku foki tuʻumālie mai mei Haʻa ʻĀmoni, ʻe ʻaʻau ia, pea te u ʻoatu ia ko e feilaulau moifua. Pea faitau ʻa Sēfita mo Haʻa ʻĀmoni, pea tuku kinautolu ʻe Sihova ki hono nima, ko e tā lahi ʻaupito, he naʻe aʻu ki he kolo ʻe 20. Naʻe fakavaivaiʻi ʻa Haʻa ʻĀmoni ʻi he ʻao ʻo Haʻa ʻIsileli. Pea ʻi he foki mai ʻa Sēfita ki hono fale, tā ko hono ʻofefine ena, ʻoku hū mai mo e nafa fāongo mo e meʻa ke fakafetaulaki kiate ia. Pea ʻi he ʻiloange ʻoku ne mamata kiate ia, naʻa ne haehae hono kofu mo ne pehē: ʻOiauē, ngata, ʻoku ke mātuʻaki fakatōkilaloʻi au. Ko e taha koe ʻo hoku kau fakamamahi, he kuo fai hoku koeʻuhi ki he ʻOtua, pea ʻikai ke lava ke toe fakahoko. Kuo mafaʻa koā ho fofonga kia Sihova, pea fai kiate au ʻo fakatatau ki he meʻa kuo hū atu mei ho fofonga. Kae kehe, kuo ngāue maʻau ʻa Sihova, ʻo ne fai sāuni maʻau ki he ngaahi fili ko e Haʻa ʻĀmoni. Taumaiā ke ke tuku ai pē au ha māhina ʻe ua, ke u fononga atu ki he ngaahi moʻunga mo hoku ngaahi kaungāmeʻa, ke tengihia ʻeku mate taupoʻou. Sēfita mo naua, hili ia, naʻa ne foki leva ki heʻene ʻeiki, ʻo fai kiate ia ʻe Sēfita ʻo hangē ko ʻene tuku moʻui. Naʻe hoko eni ko ha tuʻutuʻuni ʻi ʻIsileli ʻi he taʻu kotoa, ke ʻalu ʻa e kau taʻahine ʻIsileli ʻo sani ʻa e ʻofefine ʻo Sēfita ʻo ʻaho ʻe fā. Ne ʻosi leva ʻenau tau, ʻo nau foki fiefia. Kolose vahe 3, veesi 23. ʻIlonga meʻa te mou fai, ngāue fengāueʻaki ki ai. Ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ko ha kakai. Kolose vahe 3, veesi 23. Neongo ko e meʻa faingataʻa kia Sēfita ke feilaulauʻaki ʻene ʻofefine naʻe taha tofu pē, ka naʻe mahuʻinga ange ke tauhi ʻene kovinānite mo ʻene tukupā naʻe fai kia Sihova. Fakatauange pē ke tau tauhi mo faitotonu ki he ʻOtua ʻi ha tuku moʻui te tau fai. ʻĒmeni. Teuteu, punou. Lēsoni ko e talanoa ʻo Sēfita. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Siulolo Lanivia, Lina Feiloaki, Feongoaki Tuʻipulotu, pea mo Mele Tuʻipulotu. Te tau hoko atu leva ki he Kosipeli ʻa Kolomotuʻa mo ʻenau lēsoni, Kau Mou Ngaahi Tangata mo e Mou Ngaahi Fefine ʻo e Tohi Tapu. Kau failautohi, Alice Taukava, Lusi Mafileʻo, Pauline Palu, pea mo Feʻofaʻaki Moala. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e Toutaha ʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, tapu mo hono fale tāpuni, tapu mo e sea ʻo e kātoanga fakamē 2024, mo e kau faifekau kotoa pē. Fakatapu makehe kia Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, Pilinisesi ʻAliana Tukuʻaho, mo tapu foki kia Pilinisesi Sālote Pilolevu Tukuʻaho. Tuku muʻa ke mau fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu, ka mau hao atu he ke mau kau fakataha mo e hako tupu ʻo e Siasi, ke malangaʻaki e kau moʻui māʻoniʻoni mo kinautolu naʻa nau ʻiloa he moʻui lotu, tui mo e falala ʻOtua foki. Ko kinautolu naʻa nau ikuna tui, pea naʻa nau tuʻu moʻunga, koeʻuhi ko ʻenau falala ʻOtua. Naʻa nau fou he faingataʻa fau ʻo e fonongaʻanga naʻe fakaanga kinautolu, naʻa nau sio faingofua, pea poupou ʻe kinautolu naʻe ʻikai te nau veiveiua, ʻo hangē ko e lau ʻo e punake: Ko e ofi ki he ʻEiki, ko e ofi ki he afi. Ko e ngaahi moʻui ni masiva fau, lotoʻaki ke foaki pē, ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. ʻE fai pē mo e tangi, ʻikai lavaʻi pe ko e hā ngatai, pea ʻikai ʻilo pe ngata ʻi fē he lahi ʻo e mamahi. Fanafana mai ʻa e punake, mou fili atu ki muʻa, ko e kau matatali kuo nau ʻosi fonua. Naʻe ʻikai lau ki honau taumotuʻa pe honau tupuʻanga, ka ko e ngaahi moʻui ni ʻosi mākaʻi pē mei langi, pea ʻomi mo e palani mo e hala fononga ke nau fou atu ai. ʻIsa, ʻoku ne ʻomi ʻa e fekau maʻaku mo e fifili maʻau, naʻe mei fēfē naʻe ko kitaua ia? He ko kinautolu naʻa nau fai tangi pē ʻenau fakaheka, te nau utu mo e hiva fiefia. ʻA e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi aʻusia mo e moʻui naʻa nau ʻinasi ai. Naʻe fakahingoa kinautolu ko e kau toʻa, ko e kau moʻungaʻi tangata, moʻungaʻi fefine ʻo e Tohi Tapu. Te mau ʻahiʻahi ke mau vahevahe atu he moʻui ʻa e kau toʻa ni, ke akoako fakalotolahi ki hotau ngaahi moʻui mo e ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga ni, pea ke fakamaʻu ʻetau tui ʻOtua, talamai ʻa e homilia fononga. Ko Tokase, naʻe ʻiloa ko Tapaita, naʻa ne tuitui kofu ʻo foaki maʻa e masiva. Ko Tīmote, ko e tama ako, naʻe talanoaʻi holo ʻe he kakai Lisita mo ʻAikoniume ʻene ʻulungaanga lelei mo ʻene moʻui lotu moʻoni. Ko Paula naʻe ʻiloa ko Saula mei Tāsusi, ko e Senitaile. Ko Sēfita, ko e toʻa, ko e tangata Kiliati, pea ko ʻene tamai ko Kiliati. Ko Tokase, ko e fefine ako naʻe nofo ʻi Siopa. Ko hono hingoa ʻe taha ko Tapaita. Ko e fefine naʻe ʻiloa ʻi heʻene ngaahi ngāue lelei mo fai ʻofa ki he tuʻutāmaki. ʻI he taimi ne fai ai ʻe Pita ʻene ʻaʻahi ki he kakai lotu ʻi he kolo ko Lita, naʻe tuʻia ai ʻa Tokase ʻi ha mahaki ʻo ne pekia. Pea ko e meʻa ʻi he vāofi ʻa Lita mo Siopa, naʻe aʻu atu ʻa e niʻihi kia Pita ʻo kole ke fakavave mai kia nautolu. Pea tuʻu ʻa Pita ʻo ō mo kinautolu, ʻo hū ki he loki ʻoku ʻepa ai ʻa Tokase. ʻI heʻenau aʻu atu ki ai, ʻoku ʻi ai e kau uitou, ʻoku nau tangi mo fakaʻaliʻali ʻa honau ngaahi kofu loto mo honau ngaahi kofu tuʻa ne ngāue ʻe Tokase. Naʻe kapusi kinautolu ʻe Pita, pea ne tūʻulutui ʻo lotu, ʻo ne tafoki leva ki he pekia ʻo pehē, Tapaita, tuʻu hake. Pea ʻā ai ʻa e fefine ʻo tangutu hake. Pea hanga ʻe Pita ʻo fokotuʻu ia ki ʻolunga, ʻo ne ui ʻa e kakai lotu mo e kau uitou ke nau mamata ki ai kuo ne moʻui. Naʻe ʻilo ʻe Siopa kātoa e meʻa ko eni, pea tui ʻa e tokolahi ki he ʻEiki. Ko e talaʻanga ia ʻo ha fafine ʻi hono ʻulungaanga mo ʻene tōʻonga, fakamoʻoni ki ai mo e lea ʻoku takato ki fonua, ko e ʻapi ʻa fafine. Tā naʻa ne tokangaekina siʻi kau toulekeleka, tuitui kofu ʻo foaki maʻa e masiva. Pea naʻe ʻikai ha meʻa te ne mamahiʻi, pea ne fai lelei meʻa kotoa. ʻIsa, naʻa ne fai ʻofa maʻa e tuʻutāmaki. Naʻa ne fakautu maʻuku ʻi hono kiʻi talēniti, ko e tuitui kofu. Naʻe ʻikai taumuʻa ke fakatau atu, ka ne foaki maʻa e masiva. ʻI he ʻilo pau, heʻikai ha totongi, naʻa ne ngāueʻi hono tāpuaki, taʻe toe veiveiua, naʻa ne fai pē ʻi he lilo, ʻikai ʻave he ope, pe ko e ʻata mo e lea, kau fefine, maʻa Mālie ko e fofonga ʻo e ʻOtua, ʻene mana fakaofo, ke fakaeʻa hono ivi mo hono māfimafi. Fakamoʻui ʻa e mahaki, ʻisa, ʻa hono fokotuʻu ʻa e mate. Fakalotolahi maʻa kitautolu kau Kalisitiane, naʻa mo mate, ʻoku hangē pē ha mohe ki he ʻEiki. Kaungā pilikimi mo siʻi kau fefine Tamaʻa Kolosi. Ko au Tōkasi Naloko Tapaita, ʻoku ou vaevae atu siʻi kaungā fononga siʻo tutupuʻanga, mo e kiʻi lelei naʻe fakahoko atu mei he Tamai ʻi he langi. Tauange ʻa e ʻOtua ke ne fai tāpuekina pē hotau fakataha pē ʻoku tau fai, pea ka hoko mai ha faingataʻa, fou atu lototoʻa, ʻikai fuoloa, kuo tolona e loa. Ko e talanoa ʻo Tīmote, ko e talanoa tāpuaki maʻa e fānau, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē fita mo tōnunga. Ko ʻene faʻē ko ʻIunisi, pea ko ʻene kui ko Loisi. Ongo Siu, pea naʻa na lotu moʻoni, pea mo ʻene na tui ʻOtua. Ka ko ʻene tamai ko Kalisi, ʻa ia ko e Senitaile ia. ʻOku tala mei he tupuʻanga ʻo Tīmote, naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua ki he faʻē ke fai hono konekina, ka naʻa na vakavakaua hono tuki mo nonofo ʻa e moʻui ʻa e kiʻi tama ako ni ke ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e loto ia ʻoku tokaʻi he faʻē kotoa, ke hoko ʻenau fānau ʻo ʻulungaanga lelei, pea ke nima ʻaki hono talaki ongoongolelei hotau ʻEiki. Naʻe ongoongolelei ʻaupito ʻa Tīmote ʻi hono talanoaʻi ʻe he kakai ʻi Lisita mo ʻAikoniume, he ko e tama naʻe ʻulungaanga lelei pea moʻui lotu moʻoni. Ko ia, naʻe loto ʻa Paula ke na fononga, pea ne hanga ʻo kamu ia, koeʻuhi ko ʻene tamai ko e Kalisi, ʻa ia ko e muli. Naʻa ne kei tamasiʻi, naʻe teʻeki ke ne maʻu ha fakaʻilonga ako māʻolunga, ʻi he tuʻunga ne maʻu ha lakanga māʻolunga. Ka naʻe lave ʻe Paula ki he fakaʻilonga tuʻu ki muʻa, ʻo aʻusia ʻe Tīmote, ko ʻene ʻilo ʻa e ʻOtua, pea ko e tamaioʻeiki lotu moʻoni. ʻIo, ko e ʻuluʻi tangata ia ʻa e ʻOtua, ʻoku fakafou mai ʻia Paula. Ko e tāpuaki fungani lōua maʻa e moʻui ʻa Tīmote, naʻe ʻikai tuku ha ivi ʻo ʻIunisi mo Loisi hono fakahinohino mo tuki mo nonofo ʻene moʻui ki he lotu, falala mo tui ʻOtua. ʻO kitautolu fānau ko e fanga kiʻi Tīmote ʻo e ngaahi loto fale mo mataʻikoloa ia ʻo e fāmili mo e siasi ʻoku lotua ʻe he ngaahi faʻē mo ʻofeina ʻe he ngaahi kui mo tuʻamelie kahaʻu ʻetau kiʻi moʻui. Neongo ai pē ha faingataʻa pe ko ha fakatanga ʻoku tuʻunuku mai, ka kuo pau pē ke loto ia ke moʻui maʻana pē. Naʻe ngali ke tau siʻi ʻo ke talavou foki, he ko e vaihala talavou finemui. ʻOku fonu pē mohu he fiu e faingataʻa. Ko Sīsū pē ko hotau ngāngā, ʻalu pea malu. Tumuʻaki ʻa e ako ki he hingoa ʻo Tīmote, ko e kaveinga ʻi hono talanoa ʻo e ʻulungaanga lelei mo ʻene moʻui lotu moʻoni. Naʻe hoko ko e kaungā fononga kia Paula. Naʻe ʻikai lau hono tau motuʻa, ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku tatali mai kiate kitaua. Tatau ai pē hoʻo kei tamasiʻi, pe kuo ke aʻuaʻu ki he faingamālie ʻo ʻeta kei ʻinasi ʻi he manava moʻui. Ta hanganaki hono talaki ʻene ongoongolelei. Kaungā pilikimi, ko au Tīmote. ʻOku ou vahevahe atu hoku kau fononga ki he siʻoto tupuʻanga. Pea ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene fakafou mai ʻeku moʻui ʻi he ngaahi vaʻihala ni, mo hono ngaahi tāpuaki. Kae ʻumaʻā siʻi touʻanga ʻa ʻIunisi mo Loisi, hono tanumaki maʻa ʻeku moʻui lotu. Kae ʻikai tuku, kae fai pē ʻa e palani haohaoa ʻa e ʻOtua maʻa ʻeku moʻui. Ko Paula, naʻe ʻuluaki hingoa ko Saula, mei Tasusi. Ko e Senitaile ia, pea naʻe ʻiloa ko e tangata naʻa ne fuʻu ngaohikovia e kakai naʻa nau tui kia Sīsū. Pea naʻa ne maʻu tuʻutuʻuni mei he ngaahi houʻeiki taulaʻeiki ke ne haʻi ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau malangaʻi ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Naʻa ne ʻi ai hono tolomakai ʻa e maʻata ko Sitīveni. Ko e ʻaho ia naʻe hoko ai ha fuʻu fakatanga ki he siasi naʻe tuʻu ʻi Selusalema. Pea naʻe mavatevate kotoa pē ki he ngaahi feituʻu ʻo Siutea mo Samēlia. ʻO kinautolu naʻa nau movete, ne hanga ʻe Saula ʻo fakahū ʻa e tangata mo fafine ki he pilīsone. ʻO kinautolu naʻa nau hao, naʻe hoko atu pē ʻenau malangaʻi ʻa e folofola. ʻE Saula, ʻe Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Ko au, ko Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu ā ʻo hū ki he kolo, ʻe fakahā kiate koe ha meʻa ke fai. Pea ne nofo ʻi Tāmasikusi, hoko ʻo ʻAnanaia. Ne folofola ʻa e ʻEiki kiate ia ʻi ha vīsone, ʻi heʻene ʻalu kia Saula, ʻi heʻene hilifaki nima kiate ia, koeʻuhi ke ne toe ʻā. Ne tali ʻe ʻAnanaia ʻo pehē, Ko e tangata ʻiloa eni ʻoku ne fakatangaʻi ʻa e kakai lotu. ʻAlu pē, he ko e mataku fili eni ʻaʻaku, ke hapai hoku hingoa ʻi he ʻao ʻo e Senitaile mo e ngaahi tuʻi, mo haʻa ʻIsileli foki. He ko au te u fakahā kiate ia ʻa e ngaahi fuʻu mamahi ʻe tō kiate ia koeʻuhi ko hoku hingoa. Pea fai leva ʻe ʻAnanaia ki he folofola ʻa e ʻEiki, ne aʻu kia Saula, ne hilifaki nima kiate ia. ʻO ʻā ʻa Saula, ne fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne tuʻu hake ʻo papitaiso. ʻĒmeni. Naʻe ʻikai toe fakapulipuli ʻene ʻiloa, he ko e tangata naʻa ne fuʻu ngaohikovia ʻa e kakai naʻa nau tui kia Sīsū. Pea ʻosi lahi ʻene toe maʻu maʻuningofua mei he taulaʻeiki, ka ko e hā nai hono fuoloa, ka ko e hā nai hono ikuʻanga. Lolotonga pē ʻene polepole ʻa e lavameʻa ivi mo e mafai kuo ʻoange maʻana, ke ne haʻi e kakai ʻoku nau malanga ki he huafa ʻo Sihova, ngaohikovia ʻa e kakai naʻa nau tui kia Sīsū, kuo movetevete ʻi Siutea mo Samēlia. Ne ʻofeʻi māmālie pē ʻe he ʻEiki, ʻo ne taaʻi e hala ki Tāmasikusi. Naʻe toe hake mo ʻene tō lavalava ʻi fau. He tama ia te ne malava ha meʻa. Pea ko fē hono ʻi fātanga, pe fē hono ʻi mālohi, ʻe ne haʻi ʻaki e kakai lotu. ʻE ne mole kātoa pē ʻa e puhalasi ʻa e ʻEiki, ʻo ka fai mo hono tonga. Tā ko ʻeta moʻui ʻoku ʻikai ha taua ia. Hono monūʻiaʻanga, ka fai moʻui pē ʻe he ʻEiki. Naʻa ne taaʻi ʻa Saula pea ne toe ʻoange e founga ke fakaʻā ʻaki hono fofonga. Ko e taimi pē ʻa e ʻOtua ʻe lelei taha mo tonu taha. ʻOku faingataʻa kiate kitautolu kau Kalisitiane ke tau tatali mo fakaongo ki heʻene taimi. Pea vaivai ai ʻetau tui mo ʻetau falala, ka tā koā ʻoku ʻikai puli ha meʻa ʻi hono fofonga. Kaungā pilikimi, kuo vahevahe atu kaungā fononga ʻi heʻete moʻui mo ia naʻa te polepole ai. Naʻe lau pē ko e toʻa ia, ko e mafai lahi ia. Kae tā koā ko e muna pē mo e vaivai fuʻu. Fakafetaʻi, naʻe ʻi ai pē ʻeku faingamālie ke fakatomala, ke u tui, pea ke liliu ai ʻeku moʻui, ʻo liʻaki hoku hingoa kimuʻa, fakataha mo hoku ʻulungaanga ko ē kotoa. Mei he Saula ki he Paula, ko ē kuo hoko ʻo foʻou. Ko e talanoa ʻo Sēfita ʻoku ʻilo ʻaki he Tohi Tapu ko e toʻa. Ko e tangata Kiliati, ko ʻene tamai ko Kiliati. Naʻe fāʻeleʻi ʻa hono uaifi ha ngaahi foha kiate ia, ka ko Sēfita ko e foha ia ʻo e fefine kehe. Naʻa nau kapusi ʻa Sēfita mei he fale ʻo ʻenau tamai, telia naʻe ʻi ai hano ʻinasi. Pea holo ʻa Sēfita mo ʻene fanga tokoua ʻo nofo ʻi he fonua ko Topi. Fuoloa, fuoloa, faitau Haʻa ʻĀmoni ki ʻIsileli. Naʻe ō e mātuʻa tautapa ʻa Sēfita ke aʻu ʻo hoko ʻoku nau kapiteni. Naʻe kata ʻa Sīsū, ʻe kole mautolu ʻIsileli, ʻe te lau ʻa e kau, ʻa e fanga tokoua. ʻE fai ʻa e kolomasi, ʻa e ʻEiki, pea liʻaki mo ʻene falala. Naʻa ne loto fiemālie ʻo hiki fononga leva. Naʻe ʻikai hoko ko ha meʻa ke fakataleʻi e ngaahi tāpuaki kuo palani ʻe he ʻEiki maʻa ʻene moʻui. ʻE vakai mautolu ʻIsileli. Naʻe vakai ʻa e mātuʻa ʻIsileli ʻoku ʻikai toe taha feʻunga ke hoko ko e kapiteni. Naʻa nau loto taha ke nau ō ʻo kole ʻa Sēfita ke hoko ko e kapiteni, pea te ne hoko ko e ʻeiki ʻo Kiliati kotoa. Naʻe tali fiemālie pea hāʻele kia Sēfita ʻa e Laumālie ʻo e ʻEikí, ʻo ne taki atu ʻa e kau tau ki ʻAmoni, ʻo ne tuku ʻa Sihova ke ikuna mo tautapa ʻa e meʻa naʻe fai ki hono ʻOtua. Fakafetaʻi pea tā neʻineʻi ke fakahingoa ʻa Sēfita kotoa ko e moʻungaʻi tangata Tohi Tapu, he naʻa ne moʻui fakafoʻituitui ki hono ʻOtua. Neongo e ngaahi mamahi ne fekuki mo ia talu ʻene kei tamasiʻi, naʻa ne fakaʻaiʻai ʻene mamahi, ka naʻa ne talangofua, pea ko e meʻa tēpū ko ʻene fakaongo ki hono ʻOtua. ʻIkai ke tau mapusi e moʻui ʻa e toʻa ni. Ko e pō fefine kehe, ongoongo ʻi siʻono kapusi. Naʻa ne hola ko e kumi fonua, ke ofi atu mātuʻa ʻIsileli ke ne hoko ko honau kapiteni. Naʻe ʻikai te ne fakataleʻi, he naʻa ne falala kia Sihova. ʻUaki ʻene palōmesi, siʻono ʻofefine naʻe lele mai ke fakafetaulaki kiate ia. Neongo ʻene haʻa kofu, ka naʻa ne tauhi pē ʻene feilaulau moifua ki hono ʻOtua. Kaungā pilikimi ʻa Sēfita, kuo u vahevahe atu kaungā fononga, ko e puipuituʻa mo e tukuʻanga, talu e kei siʻi, mo ne fakakehekeheʻi ʻeku fanga tokoua, koeʻuhi ko ʻena kuo ʻinasi e koloa ʻa ʻemau tamai. Naʻe ʻiate au foki ʻa e mālohi ʻo hoku ʻOtua, naʻa ku ikuna ʻa e ngaahi fanga kau. Moʻui houngaʻia mo faitotonu ʻa e ʻOtua maʻaku. Naʻa ku palōmesi mo tukufakaholo, neongo ʻene faingataʻa ke u foki ki ʻapi. Ko e ʻofefine, ʻe ʻuluaki fakafetaulaki mai, naʻe pau pē ke tauhi e palōmesi. Houʻeiki mo hotau siasi, ko eni ʻa e fekau mo e talaloto mei he ngaahi moʻui ʻa kinautolu ni, ko e kau toʻa, mo e kau moʻungaʻi tangata, mo e moʻungaʻi fefine ʻo e Tohi Tapu. Ko e konga siʻi pē ʻena ʻenau ngaahi moʻui, ʻoku mau lave ki ai. ʻA e moʻui foaki mo ʻofa ki he tuʻutāmaki, naʻe ʻiloa ʻia Tōkase, pe ko Tāpaita. ʻA e kiʻi tamasiʻi kei siʻi ko Tīmote, naʻa ne ʻiloa ʻene moʻui lotu, moʻoni mo falala ʻOtua. ʻA Paula naʻe ʻiloa ʻene moʻui he fakatanga e kakai lotu. Ka naʻe toe ongoongoa ange ʻene moʻui, hili hono taaʻi ia he hala ki Tāmasikusi. ʻA Sēfita naʻa ne fanauʻi ʻa e fefine, pea ʻoku siʻono fakakehekeheʻi, neongo talu ʻene kei siʻi. Ka ʻoku tuʻu moʻunga ʻene falala ʻOtua, mo ʻiloa ko e toʻa ʻo e ngaahi konga kau. Ko e fakamanatu ia ʻo e efiafi ni, ko e foki, Sea mo hotau siasi. Kuo ʻosi fakateunga kitaua, talu mei he manava ʻo ʻetau ngaahi faʻē, ʻaki e koloa lelei maʻa hotau ngaahi ʻatamai. Ka ko e meʻa tēpū, ko e kelesi maʻa hotau laumālie. Ko e pole ia maʻa kitautolu he efiafi ni. Ko eni foki, ʻoku taha pe ua ʻa e talēniti, tā hanganaki, ʻo hangē ko hono finangalo. Pulekina ʻetau moʻui, ʻoku ne teuaki mai, ʻo ongoʻi ʻetau moʻui, ʻetau sea hēvani, mo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Mai atu he kalasi tolu ʻa ko e motuʻa, ko e lau lēsoni. Ka Kapau ko e ngaahi tangata, ko e ngaahi fefine ʻo e Tohi Tapu. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Alice Taukava, Lucy Masileʻo, Pauline Palu, pea mo Feʻofaʻaki Moala. Te tau hoko atu leva ki he kalasi fā Kolofoʻou, ko ʻenau lēsoni, ko e Tefitoʻi Tui ʻa e Siasi, Fehuʻi mo e Tali 2, vahe 4, ko e ʻOtua mo ʻEne ʻI Ai ʻa e Toko Tolu. Failautohi, Samiuela Fakaosilea. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini mo e kahaʻu ʻo Tonga. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga. Fakamolemole, ka mau hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā mo kimautolu ke mau talatalanoa atu ʻi he tokāteline pe tefitoʻi tui ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻa ia ʻoku akoʻi he kalasi fā Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Te mau talanoa atu ʻi he moʻoniʻi meʻa fekauʻaki mo ʻetau tui ki he ʻOtua. Ko Tonga ʻoku maʻongoʻonga lahi, kuo fakamāʻopoʻopo ʻaki e ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi tui ʻa e kau Uēsiliana, ʻo fakafehuʻi ia mo toka hona ngaahi tali ke fakanofonofo ʻaki ʻetau tui mo ʻetau moʻui. Ko e kamataʻanga e tui faka-Uēsiliana ko e Tohi Tapu, ko e fakahā meʻafolofola ʻa e ʻOtua. Ko e kamataʻanga e tui faka-Uēsiliana ko e Tohi Tapu, ko e fakahā meʻafolofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, kuo tefito ki ai e tui faka-Uēsiliana, pea tuʻu lotoloto ia ʻi heʻene tokāteline mo e ouau lotu. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke u talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻaho ni ki heʻetau kalasi ʻa e Tohi Fakasāpate. Ki heʻetau kalasi ʻa e Tohi Fakasāpate. Ki heʻetau kalasi ʻa e Tohi Fakasāpate. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi ʻi heʻene ʻofa mo e tauhi ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko Mē. ʻE kamata pē ʻemau kalasi ʻaho ni ʻaki haʻamau lotu, pea ʻoku ou kole kia Keleisi ke kātaki ʻo fai mai ʻetau lotu. Mou kuikui mai ke tau lotu. Mou kuikui mai ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, ko koe pē maama moʻoni ia, faʻahinga poto kehekehe ko ho huelo ia. ʻAfio mai kiate kimautolu, ʻamanaki ke kamata ʻemau Lautohi Fakasāpate he ʻaho ni. ʻOku mau fakaafeʻi atu ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai ʻo lotoloto ʻiate kimautolu. ʻOange ha ivi mo ha mālohi ke mau fai lautohi, ke faiakoʻi ʻaki kimautolu ʻaki ho ngaahi folofola. ʻOmi ha loto talangofua mo fakaongo kiate kimautolu, ke mau fakaongo mo tui mo muimui ki ho ngaahi folofola. Fai tāpuekina mai he ʻaho ni mo kahaʻu na foki. ʻOku mau kole kotoa eni ki ho huafa pē taha ko e ʻAlo, ko Sīsū, ka ko ʻemau ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kia Kelēise ʻi he lotu lelei ko ē kuo tau kamata ʻaki, kae tali mai ʻo moʻui. Lutimila, Pouono, Tāpuaki, Pelenaise. Mālō kuo lava ʻetau tali ui, ka tau hoko atu. Ko e ʻaho ni, te tau talatalanoa ai mo fakamanatu ʻa e ngaahi meʻa kuo tau ako mo talanoa ki ai, fekauʻaki mo e tefitoʻi tui ʻo e Siasi Uēsiliana. Te tau kamata pē fehuʻi mo e tali vahe 2, vahe 4. Ko e ʻOtua mo e ʻi ai ʻa e toko tolu. ʻOku ou kole atu kia Tāpuaki mo Pouono ke na kātaki ʻo lau mai ʻa e fehuʻi ʻuluaki mo e tali. Ko e hā e fakamatala ʻi he Tohi Tapu ki he ʻOtua? Ko e ʻOtua, ko e laumālie laʻo ʻi ʻitāniti, pea ʻoku taʻefakangatangata mo taʻeliliu ʻa hono ʻulungaanga mo hono ngaahi ʻulungaanga kotoa pē, pea ko ia tokotaha pē ʻoku mo ia ʻiate ia. Pongipongi ʻi he veesi folofola ko eni, Sione vahe 4 veesi 24, ʻOtua ko e Laumālie. Mo ʻAisea vahe 46 veesi 9, ko au pē ʻa ʻEla, ʻikai hano ua, ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai haʻaku tuha. Mālō ʻaupito Pouono mo Tāpuaki. Ko hai ʻoku toe ʻi ai haʻane fehuʻi ke ʻeke? Faʻelautohi, ko e hā e ʻuhinga ia ʻo e konga lea ʻoku ʻasi he tali ʻoku pehē, taʻeliliu hono anga mo hono ngaahi ʻulungaanga kotoa pē? ʻOku ʻuhinga ia, ko hono anga mo hono ʻulungaanga ʻoku tatau pē he taimi kotoa pē. Kae fēfē e konga ʻoku ʻasi he tali ʻo e fehuʻi ʻuluaki ʻoku pehē, ko ia tokotaha pē ʻoku mo ia ʻiate ia pē? Kātaki Faʻelautohi ʻo toe fakamatalaʻi mai ange. ʻOku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke fakafalala ke moʻui ʻi ha taha pe ko ha meʻa. Ko e tangata, ʻoku ʻikai malava ʻo moʻui ʻiate ia pē. ʻOku fiemaʻu ʻa e meʻatokoni, ʻa e vai, ʻa e ʻea ke mānava ai, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ka faifai pea ʻosi ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻe ʻikai lava e tangata ʻo moʻui ʻiate ia pē. Ko e fakakaukau, ko e tokotaha pē ʻe moʻui ʻiate ia pē, pea ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu ha taha, he ʻoku kakato pē ia. Faʻelautohi, ʻe sai pē ke u lau atu e fehuʻi hono ua? Lelei ʻaupito ia Votini, pea ʻoku ou kole kia Seini ke kātaki ʻo tali mai e fehuʻi hono ua ʻi he hili hono lau mai ʻe Votini. Ko e hā e laumālie laʻo ʻi ʻitāniti? Ko e ʻikai hano kamataʻanga mo hano ngataʻanga. Fakamoʻoni ʻa Saame 90 veesi 2. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ʻa e ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Ko e konga lea ʻi he fehuʻi tali hono ua ʻoku pehē, ʻikai hano kamataʻanga pe ngataʻanga, ko e hā ʻene ʻuhinga kia koe Pelenaise? Ko ʻene mahino kiate au, ʻoku ʻikai pē ha kamataʻanga ia, pe ko ha ngataʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Naʻe ʻikai ke fakatupu ia ʻe ha taha, ka ko ia naʻa ne fakatupu ʻa e langi mo e māmani mo e kotoa ʻoku ʻi ai. ʻOku ou kole kia Tili mo Noela, kātaki ʻo lau mai e fehuʻi hono tolu pea mo hono tali. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngataʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e ʻikai ha ngataʻanga ʻo ʻene ʻAfio, pe hono ngaahi ʻulungaanga, mo ʻene mamaʻo atu ʻi he tatae ʻo e lotu kotoa pē. Fakamoʻoni ki ai e ngaahi veesi folofola ko eni, Siope vahe 1 veesi 7, te ke maokulea koā ʻa e uho ʻo ʻEla? Saame 147 veesi 5, ko ʻene ʻilo ʻoku taʻemalaua, pea mo e ʻUluaki Tui vahe 8 veesi 5. Vakai naʻa mo e langi, ʻio, ʻa e langi ʻo e ngaahi langi, ka ʻoku ʻikai ke hao ki ai ʻa ʻEne ʻAfio. Mālō ʻaupito Tilisaane mo Nuela. ʻOku ou kole atu heni kia Sōfia mo Nuela ke na kātaki ʻo lau mai ʻa e fehuʻi fika fā mo hono tali. ʻOku tau lau e ngaahi ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku taha tofu pē, ko e ʻOtua moʻui mo moʻoni. Fakamoʻoni ki ai ʻa Teutalōnome vahe 6, veesi 4. Fanongo mai ʻIsileli, ko Sihova hotau ʻOtua, ko e taha Sihova ia. Saame 86, veesi 10. He ko e lahi ʻa e ʻAfiona pea mo e fai meʻa mana, ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku toko taha. ʻAisea vahe 45, veesi 22. He ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Kātaki Sōfia, ʻi he fehuʻi fika fā, ʻa ia ʻoku pehē, ʻoku taha tofu pē ʻa e ʻOtua, pea ʻoku moʻoni mo moʻui. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua moʻui ia, ʻoku taha tofu pē ʻOtua, ʻa ia ko e ʻOtua ʻIsileli. Foʻi lautohi, fehuʻi nima ʻoku pehē, ʻi ai e toko fiha ʻi he ʻOtua? Kātaki Pouono, ka ke fakamatalaʻi mai e fehuʻi fika nima, pea ʻomai ʻa e folofola ʻoku fakamoʻoni ki ai. ʻOku ʻi ai e toko tolu he ʻOtua, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko e toko tolu ko ia ko e tahaʻi ʻOtua. Fakamoʻoni ki ai ʻa Mātiu 28, veesi 19. Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko e kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fehuʻi hono ono ʻoku pehē, ko e fuʻu misiteli ia, ko e hā ha faʻahinga lea te tau faʻa ʻai ki ai? Kātaki Casimira ʻo lau mai e tali. ʻOku ui ko e misiteli ʻo e Tolu Taha Toputapu. Ko ʻene mahino kiate au, ʻoku faingataʻa ke tau ʻilo e taha ʻo e toko tolu. Kātaki ʻa Seini mo Sōfia ʻo lau mai e fehuʻi fitu mo hono tali, ʻa ia ko ʻetau fehuʻi fakaʻosi ia. Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻa e lea misiteli? Ko e meʻa ʻikai fai ʻe he tangata ʻiate ia pē, ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua, fakakongokonga pē. Lautohi. Ko e ʻuhinga ʻo e kupuʻi lea ʻoku pehē, ʻikai fai ʻilo ʻe he tangata ʻiate ia pē. He ʻoku ʻikai malava ʻe he ʻatamai pe fakakaukau fakaetangata ʻa e tangata ʻiate ia pē ke ne fakamatala ʻa e ʻOtua. Kae fēfē ʻa e konga lea ʻoku pehē, ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻo fakakongokonga pē, kātaki ke ke fakamahinoʻi mai. Naʻe fuofua folofola mai ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻi heʻene kau palōfita, pea ne toki hoko mai ʻo ʻai kakano ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie ʻo e moʻoni, te ne tataki kitautolu ki he moʻoni hono kotoa pē. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou tokanga mai ki heʻetau kalasi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui pē mo fakatauange mo mahuʻingamālie kiate kitautolu ʻa e ngaahi fehuʻi mo e ngaahi tali kotoa pē naʻa tau talanoa ki ai. Fānau, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau mahinoʻi mo tui ki he ngaahi tokāteline pe tefitoʻi tui ʻa e Siasi, ʻa ia ʻe ʻikai te tau hē ʻi he ngaahi tokāteline kehe ʻa ia ʻoku hake mai ki hotau fonua ni. Fānau, mou kuikui mai ke tau kelesi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Houʻeiki mo hotau Siasi, ko e ngata ē ʻemau fakahoko atu ʻa e anga hono akoʻi kimautolu ʻi he konga ʻo e fakamatala ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻoku ʻikai kātoi heni ʻa e fakamatala ʻa e ʻOtua kuo mau fakahoko atu, kae tauange pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fai hotau fakamaama. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he kalasi fā Kolofoʻou, pea mo ʻenau lēsoni ʻo e tefitoʻi tui ʻa e Siasi, Fehuʻi mo e Tali 2, vahe 4, ko e ʻOtua mo ʻene ʻi ai ʻa e Toko Tolu. Fakamālō atu ki he failautohi, Samiuela Fakaosilea. Tau hoko atu leva ki he kalasi fā Kolomotuʻa, ko ʻenau lēsoni ko e ʻofa kumi mai ʻa e ʻOtua. Kau failautohi, Halamehi Lokotui, Taina ʻUnga, Tufui Faletau, Sosina Tonga, pea mo ʻAlisi Angitau. Mālō. Fakatapu atu ki he Taʻahine Kuini ʻo Tonga, mo e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. ʻOku mau fakatulou atu mo houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. ʻOku mau kole ke mau fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo fai ʻe Sea, pea talangata ʻiate kimautolu ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā kiate kimautolu ke mau fai atu ha lēsoni ki he ʻofa kumi mai ʻa e ʻOtua. Neongo ʻetau fai angahala mo talangataʻa, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻa e fekumi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku mau fakaʻamu pē te mau fakatātaaʻi mahino atu ʻa e fuʻu ʻofa tuʻungaʻa ʻa e feitaulalo lakunoa ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Sione vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka maʻu e moʻui taʻengata. Ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia. Ko Kitione, Lute, pea mo Penina, ko e fāmili falala ʻOtua eni. Moʻui fiefia, pea nau uouangataha, pea nau fāitaha. Ka ko e pango, he naʻe takatakai mai ʻa e tēvolo pea mo Sētane, ʻo huluni ʻi honau loto fale, ʻo ne fakameleʻi ʻa e nofo maʻumaʻuluta ʻo e kiʻi fāmili ni. Ka mou meʻa mai ki ai. ʻAlā siʻeku ongo mātuʻa, Kitione mo Lute, kuo u fiu au he nofo tokotaha hotau ʻapi, pea ʻoku ou fie ʻalu au mo hoku ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻeva, pea ke mau fiefia foki mo kinautolu ʻi he teuteu ke fotu ʻa e ako. Penina, ʻoua naʻa ke teitei tui ki heʻenau ngaahi lau loi ko ena, he ko ʻenau feinga mai ena ke ke tō ki ha tuʻutāmaki. Ko au ko e faʻē, ʻoku ou ʻofa ʻiate koe, pea ʻoku ʻikai te u loto ke ke tō ki ha fakatuʻutāmaki, pe motukia ai hoʻo ako. He ʻikai ha faʻē te ne tala ha meʻa hala ki heʻene fānau, ke nau faingataʻaʻia ai ha ʻaho. He ko e lelei taha kuo fai maʻau, ke maʻu ai haʻo kahaʻu lelei. Penina, tui mai kiate au. ʻOku moʻoni ʻa e meʻa ʻoku tala atu ʻe hoʻo faʻē, he ko kimaua pē ʻoku ma ʻofa ʻiate koe. Pea ʻikai te tala atu ha taha ʻa e moʻoni kiate koe, ko kimaua pē, he ko kimaua pē ʻoku ma ʻofa moʻoni ʻiate koe. ʻIkai, kuo ʻosi fuʻu lahi feʻunga pē au ke u fakakaukauʻi au, pea mo ʻofa ʻo falala mai kiate au, te u ʻalu au ʻo ʻeva mo hoku ngaahi kaungāmeʻa. ʻOiauē, siʻeku tama, foki mai. ʻOiauē, ho taʻeʻofa ʻia kimaua. ʻOku ʻikai te ke toe fie fanongo mai koe ki homa leʻo. ʻOiauē, ko e toki fakaʻofa ka ko kimaua. Penina, ʻofa tui mai. He ko e hala ena ke faingataʻaʻia, ʻoku ke fili ke ke fou ai. Foki mai. Saame 35, veesi 23. Ke puke ʻa e ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku tali ʻa kinautolu ʻoku tauhi au. Tō e maama au, ʻo ke tuku e tō. Ko e toki meʻa fakamamahi moʻoni eni ki he ongomātuʻa, koeʻuhi ko e hū ʻa e fili ki he mātuʻa ʻa e anga ʻenau nofo. Naʻa nau nofo ʻo ʻofaʻofa mo melino mo honau kiʻi ʻofefine, kae fakaʻohovale e meʻa kuo hoko. Naʻa ne ʻalu pē mo ʻene fiefia mo ne pehē, Tauʻatāina, tauʻatāina, tauʻatāina. Naʻa ne fononga ʻo fetaulaki mo hono kaungāmeʻa, ʻo tānima mo fiefia ai. Ko Kavamālohi, Ifitapaka, Faitokonatapu, pea mo Kaihaʻa. Pea lea leva Kaihaʻa, ʻa Kavamālohi. Penina, meʻa fakafiefia hoʻo lava mai, pea ʻoku mau talitali lelei koe. Ko Faitokonatapu ē, ko Kaihaʻa ē, pea mo Ifitapaka. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ko e konā, kaihaʻa, tila maliuana, pea mo Ifitapaka. Pea ʻoku maʻu ai pē ʻemau fiefia, he ʻoku ʻikai ha toe taha ʻe tatau mo kimautolu he kolo ni. Mālō ʻaupito Kavamālohi, ko e meʻa eni naʻa ku ʻalu ʻo kumi ki ai. Naʻe kamata leva ke fononga e ʻofefine ko eni he hala ʻo Kavamālohi, Faitokonatapu, Ifitapaka mo Kaihaʻa. Pea ne tuli e ngaahi mālie ʻo māmani. Kae nofo pē ongomātuʻa ʻo ʻunaloto pē ki hona ʻofefine, ko fē feituʻu ʻoku mokosia mo fiekaia ai. ʻE fononga pē ʻofefine ko eni he hala naʻa ne fili, ʻo ne fetaulaki mo e tangata, ʻo ne fakalea atu. ʻOiauē, ʻoku ke lavelavea pehē ai? Ko e meʻa ko ē, ʻikai ko Kavamālohi ena, Faitokonatapu, Kaihaʻa, nau taaʻi koe. Sai, ko e tokoni ia. Ia ko e tokoni. Lolotonga e talatalanoa ʻa e ongomātuʻa ki hona ʻofefine, mo e tatangi e telefoni. Mālō e lelei. ʻIo. ʻIo, ko ai naʻa ku lea mai fakamolemole. He ko Penina eni ʻoku faingataʻaʻia lahi ʻaupito ke mou tuli mai ki ai. Mālō ʻaupito, ko eni te ma lele. Kitione, ko hai naʻe tā mai? Ko e tā mai mei falemahaki, ko Penina, ʻoku faingataʻaʻia. ʻOiauē, ʻEiki ē, hoʻo ʻofa pehē fau. Ko e fakafetaʻi atu Sīsū. Mālō hoʻo tali lotu. Ke fakahā ʻi ho langilangi ki homa ʻofefine. Ke ʻai ʻa e ongo mātuʻa ni ki he falemahaki. Pea u fakafetaulaki atu kiate kinaua toketā. Mālō e lelei. Kātaki, ko e ongo mātuʻa kimoua ʻa Penina? Ko ia. ʻIo, ko Penina ʻoku ne lolotonga fuʻu faingataʻaʻia lahi ʻaupito. Ko e palopalema ʻoku ne lolotonga fekuki mo ia, naʻe lele ʻaki mai ko e lavea lahi hono sino ʻi ha fuatamaki he hala puleʻanga. Pea fai hono kiʻi siʻi fakavavevave, ʻo maʻu ai kuo ʻosi hono kofuā, lahi ʻene ngāueʻaki e faitoʻo konatapu mo e kava mālohi. Pea kuo ʻuliʻuli hono ʻate, tōtuʻa ʻene ifi tapaka. ʻAi ʻoku fakapō. ʻOku ou tui pehē pē, ka mo tatali ena, kae hū mai ʻa e neesi, ʻo fakahā atu e meʻa ʻe hoko, ʻo ka maau ʻemau ngāue. Saame 1, veesi 1. Monūʻia ka ko e tangata ko ē, ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e haʻa manuki. Ko e ongo mātuʻa kimoua ʻo Penina? Kātaki ke mou hū mai. Naʻa na hū atu pē ʻo ʻuma ki heʻena tama mo ʻena tangi, kae taʻu mai ā ke ʻiloʻia mai ʻe he ʻofefine ko eni ʻa e langa pea uhu ʻe fatu siʻi ongo mātuʻa ni he fakafaʻia ʻena tama. Ko ia naʻa na tuʻu ai pē ʻo siofia ʻena tama, kae lea atu e tangataʻeiki. Penina, mau fuʻu fiefia lahi ʻaupito. Mau fiefia pē he siofia ho fofonga. Neongo naʻa nau tau ʻo mavahe mei hotau kempi masiva, ka naʻe hangē pē naʻa ke toki puli atu ʻanenai ki he hulu ʻema ʻofa ʻiate koe. ʻAlā siʻeku ongo mātuʻa, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoua ʻa e talangataʻa mo e fili naʻa ku fai. Pea kuo u foki mai, kuo mākafukafu hoku sino, pea motukia mo ʻeku ako. Ka mo kātaki, fakamolemoleʻi ange au, kuo u toki ʻilo he ʻaho ni, ʻoku lahi ange pē hoʻomo ʻofa ʻi he ʻofa hoku ngaahi kaungāmeʻa. Ko e ʻofa eni hoku ngaahi kaungāmeʻa, kuo motukia ai ʻeku ako, pea mākafukafu ai hoku sino. Siasi, ʻoku mafaʻanga pē naʻe ʻave ʻa e fekau maʻu lēsoni he efiafi ni. Ko e fakakumi mai ʻa e ʻOtua, ʻoku tatau ai pē pe ʻoku lahi fēfē hoʻo hia mo hoʻo talangataʻa, ka ʻe kei kumi atu pē ke fakafou ki ʻapi. Neongo naʻe mavahe ʻa e ʻofefine ko eni ʻo fai ki hono loto mo ʻene fili, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻe he ongo mātuʻa ʻena lotu mo ʻena fakakaukau ki ha taimi pehē ni. Kae kehe, ko e ʻofa ia. Tala mai he Saame, ʻoku ne fotu mei he efu lāuvale, ʻoku ne hiki siʻi masiva mei he tuʻunga veve. Mo hono hui kotoa e lea, ʻEiki, ko hai ʻoku tatau mo e ʻAfiona? Hoʻo huhuʻi ʻa e tō ki lalo meiate ia ʻoku mālohi ange. ʻIo, ʻa e tō ki lalo mo e masiva ʻoku fai hono vete. Fānau, ko e ngāue ʻa e tēvolo mo e fili, ko e taumuʻa pē ke mate. Motuhia ʻetau ako, fakamavaheʻi kitautolu mei heʻetau ongo mātuʻa. Ka ʻoku tau ako mei he ʻofefine ko eni, ko e talangataʻa ʻoku ʻikai ke tau iku ai ki ha feituʻu naʻe ʻikai ke te ʻamanaki ki ai. Siʻi ngaahi mātuʻa, ʻOku hulu ʻānoa pē ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻo ne foaki, kumi kitautolu ki he kolosi, ʻo ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi, ʻo pekia he kolosi, koeʻuhi ko hotau ngaahi hia. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he kalasi fā ʻa Kolomotuʻa mo ʻenau lēsoni ko ia ko e ʻofa kumi mai ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Halamei Lokotui, Kaina ʻUnga, Tuʻufui Faletau, Sosina Tonga, pea mo ʻAlisi Angitau. Te tau hoko atu leva ki he kalasi nima ʻa Kolofoʻou, ko ʻenau lēsoni, Kalofiama mei he Potuʻiafi, Ne Toʻo mei he Loto Afi. Kau failautohi, ʻAna Kavaliku, Patiola Mapava, mo Langita Tohi. Mālō. Tulou. ʻOku mau fakatulou atu mo e hū ʻa e Loʻimama mei he tau kakapa naʻe tō ʻo malanga mei he moʻunga ko Kalevale. Tapu atu kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu atu mo e sea. Pea ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā kiate kimautolu ke fai ha tālanga ʻi he kaveinga, ko e potuʻi afi ne toʻo mei loto afi. Ko eni ʻa e taha ʻo e kiʻi kupuʻi lea ne hā ʻi he tohi noa ʻa Sione Uēsilē, naʻa ne loto ke hiki hono maka fakamanatu, ko ia ko e potuʻi afi ne toʻo mei he loto afi. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa mahuʻinga kehekehe naʻe hoko ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻa Sione Uēsilē. Ka ʻoku mau kole ke tau tokanga pē muʻa, pea fakamamaʻu ʻetau fakakaukau ki he mahuʻinga ʻo e fakakaukau ʻo e potuʻi afi ne toʻo mei loto afi. Ko ia, ʻoku mau fiefia ai ke talitali lelei mai ha kakai kehekehe mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, ke fai ha fepōtalanoaʻaki, ke hanga ʻo mou vakai mai ki he meʻa naʻe hoko, pea mo e ʻuhinga naʻe ui ai ʻa Sione Uēsilē ko e potuʻi afi ne toʻo mei loto afi. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu, ka mou talanoa mai muʻa mei he aʻusia ʻoku mou kau ki ai, ke tau talanoa mo vahevahe ki he mahuʻinga ʻo e kaveinga ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou fie lave atu mei he tafaʻaki ʻo e mītia. ʻOku mahino, ko e taimi eni ne fuʻu tō lalo ai e moʻui fakaʻulungaanga ʻa e fonua, ʻo tatau pē ʻi he puleʻanga mo e siasi. Mei heʻeku fakatotolo mo fakaʻekeʻeke ki he meʻa naʻe hoko, ʻoku mahino, ko e fāmili ko eni naʻe ʻikai hangē ko e ngaahi fāmili kehe. Naʻe makehe ʻa honau tauhi, koeʻuhi ko e tefitoʻi tui fakalotu naʻa nau pipiki ai. Ko honau makeheʻanga ia. Naʻe hoko ia ko e meʻa ʻo ʻikai fuʻu manakoa ai kinautolu ʻi he nofo ʻa e sōsaieti. Naʻe fehiʻanekinaʻi, pea naʻe lahi ʻa honau fakamanamanaʻi, ʻikai ngata pē ai, ka naʻe fakatangaʻi foki. Naʻe lahi ʻaupito ʻa honau fakafeʻātungiaʻi, pea ʻoku fakamoʻoniʻi pē ia, he naʻe aʻu pē ʻo tutu ʻa honau fale ʻi he efiafi ʻaho 9 ʻo Fēpueli, 1709. Taimi ko ia, ʻoku kei taʻu 5 ʻa Sione, naʻa ne mohe ʻi ha loki mo hono tehina ko Sālesi, ʻoku kei māhina ʻe 5, mo hono ngaahi tuofāfine ʻe toko tolu, mo ʻenau neesi foki. Fakafuofua ki he taimi 11 nai, kuo fongi, kuo vela ʻa honau fale. Naʻe hū ki tuʻa ʻa e neesi mo e toenga ʻo e fānau, kae maʻu mohe pē ʻa Sione. Naʻe toki ʻilo hake ʻe he kakai, kuo kapu ʻe he vela ʻa e fale, ʻo ʻikai ha meʻa ʻe toe ala fai. Talu ai pē siʻi tūʻulutui ʻa Samiuela, ko e tamai ʻa Sione, ʻo lotu. ʻOku ke fakapapauʻi ko e moʻoni ʻena hoʻo fakamatala kuo hiki tohi ʻo Pulusi ko e fale naʻe tutu. ʻIo, ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu. Ko e taimi foki eni ʻoku ʻiloa ʻi he hisitōlia, ko e konga kovi ʻa e moʻui fakaʻulungaanga ʻa e kakai. Naʻe ʻikai pehē mai ʻe he kakai ia pe ko hai ha taha, pea ʻoku mahino, ko e fāmili eni ʻo e faifekau. Pea naʻe lahi e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa e kakai naʻe lea ki ai, ʻoku ʻikai taau mo e lotu. Neo, ka ko e monū, naʻe ʻi ai pē kakai naʻe tui ki he akonaki naʻe fai ʻe he faifekau, pea nau ʻofa ki he fāmili ni. Neongo e tutu honau fale, ka naʻe haofaki moʻui mai pē ʻa e fāmili ki tuʻa. Tuku kehe ʻa Sione, naʻe kei taʻu 5, naʻe mohe ia. Naʻe faʻu ʻe he kau tangata ha tuʻunga tangata ʻo hifo ʻa Sione mei ʻolunga. ʻA ia, ko Sione, ko e kiʻi potuʻi afi ne toʻo mei loto afi, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ʻikai te u teitei tui ki he fakamatala ko ena. Fekauʻaki mo e pehē naʻe taʻu moʻui hifo ʻa Sione Uēsilē mei he funga vaka ua, lolotonga ko ia ʻoku puha kotoa e fale. ʻOku kau ena ʻi he ngaahi talanoa ʻoku tau lau ko e usu. Ko e taimi ni foki, ko e nofo pehē pē ʻa e fāmili ia ʻo fiemaʻu ongoongo ke talatuku fakaholo, ke nau makehe mei he ngaahi fāmili kehe. Pea hiki ʻenau foʻi usu, ke faʻu ʻenau foʻi lēkooti, ʻosi ko ia ko e loi. Hala ke u tui au ki he foʻi ʻai ko ena. Ko e fale ia, ʻe sifu motuʻa pē ia. Lau koā, ko e potuʻi afi ne toʻo mei afi. ʻO toʻo fēfē? Naʻa nau ʻosi kakato kotoa pē ki lalo. Ko e fāmili ia ko ena, ko e fāmili fie ʻasi. Ko e fale ia ne ʻosi fuʻu motuʻa pea ʻoku ou tui au ko kinautolu pē naʻa nau tutu ʻa e fale. Koeʻuhi ʻikai toe hanga ʻe he siasi ʻa e toe langa ʻa e fale foʻou. ʻIkai, ʻoku hala hoʻo lau ʻaʻau, pea ʻoua te ke talanoa pehē. ʻOku fakamoʻoni mai he hisitōlia ʻo e moʻui mo e ngāue ʻa e fāmili Uēsilē, ko e moʻoni kātoa ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ʻoku ʻi ai foki mo e kakai kehe ʻoku nau fakamoʻoni ki he meʻa naʻe hoko. Lolotonga ʻa e vela ʻa e fale mo e ʻasi hifo ʻa Sione ʻi he matapā sioʻata ʻo e funga vaka ua, naʻe fiu e kakai hono feinga ke taʻofi ʻa Samiuela ʻi heʻene feinga ke fakahaofi ʻa ʻene foha. Naʻe fakaʻofaʻia ʻa e kakai naʻe tuʻu ʻo ofi ki he vela, pea ngāue fakataha ki ai ha kau tangata, ʻo nau faʻu ha tuʻunga tangata ʻo fakahaofi hifo ʻaki ʻa Sione mei ʻolunga. Ko e lea atu eni ʻa e hisitōlia, ko e meʻa ko eni naʻe fakapapauʻi naʻe hoko, pea hiki tohi ʻo tauhi, ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe hoko. Ko Sione Uēsilē ia ko e potui afi moʻoni pē ia naʻe toʻo mei he loto afi. Ko ai ʻe tui ki he tala meʻa pehē, ke ʻi ai tokua ha kau tangata ʻe fua tuʻunga tangata, ʻi faafe ʻa e kileka, mei lolotonga ha fale, ko e kapu e vela. Pea tala, ko e potui afi, ne toʻo mei loto afi. ʻOku ʻikai moʻoni nai ia? Sio ange, ko hono fakapoto e talanoa. He ko hai ha taha ʻe ofi atu ki ha fale, ko e kapu e afi? ʻOku tau mamata kotoa pē ki he taimi ʻoku hoko ai e vela, ʻo e mamaʻo taha ʻoku tau hola ai. He ʻoku mamafa mai pē hono vela, teʻeki tau ofi atu. He ko hai leva ia ʻe fua tuʻutuʻunga ʻi he fale, ko e kapu e vela, ke toʻo hifo e kileka ko eni? Pea pehē ʻe he hisitōlia, hili pē miniti ʻe 1 hono toʻo hifo, pea holo fale. Ko hai leva ia ʻe tui ki he ngaahi talanoa fāli pehē, ko e potui afi, ne toʻo mei loto afi? ʻOku ʻuhinga nai e lea ko eni ki he hā? Ko au, ʻoku ou tui moʻoni pē au, ko Sione Uēsilē e potui afi naʻe toʻo mei loto afi. Ko e folofola foki ʻa Sīsū naʻe fai kia Tōmasi, ʻoku monūʻia e tui ʻikai mamata. Ko e tui foki, ko e fakamoʻoni ʻe loto, ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa taʻehā. Neongo naʻe ʻikai toe sio tonu, ka naʻe fakahaaʻi mai e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Sione Uēsilē, ko e moʻoni moʻoni, naʻe toʻo moʻoni ʻe he ʻOtua mei loto afi, ke fai ʻene ngāue. He ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻalu ki heʻene ngāue fakamisinale ʻi Senituli 18, ʻo hangē ko e ngāue naʻe fai ʻe Sione Uēsilē, naʻa ne heka hoosi he ʻaho kotoa pē, ʻo ne ʻalu ʻo laulau maile ke ʻave ʻa e ongoongolelei. Ko Sione ia, ko e potui afi moʻoni pē ia, naʻe toʻo mei loto afi. Tau toe fakakaukau ange, ke fakahaofi ʻa e ʻOtua mei lotolotonga ʻo e mate. Kau kiʻi tokoni atu pē. Kuo u nofo ʻo fanongo ki hoʻomou talanoa, pea ʻoku mahino mai kiate au. Ko e hingoa naʻe ʻasi ʻe Sione Uesilē kiate ia, ʻo ne loto ke ui ʻaki ʻo hangē ha hingoa fakatenetene. He naʻe ʻikai mangalo mei heʻene moʻui ʻa e ngāue lahi kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana. Naʻa ne nofo maʻu pē ʻo faʻa fakakaukau ki he aofaki moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku tatau tofu mo hono unuhi ʻa Potuʻiafi mei he lotolotonga ʻo e afi. Ko ʻene fakakaukau ē ki heʻene moʻui, naʻa ne nofo ha fuʻu loto afi, ka kuo unuhi mai ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi. Pea naʻe maʻu e fakakaukau ko ia mei he tohi ʻo Selemaia vahe 3 veesi 2. Kau lau atu muʻa, heiʻilo naʻa tokoni kiate kitautolu, pea mo e mahuʻinga ʻo ʻetau talanoa. Pea folofola ʻe Sihova kia Sētane, ke ʻitengia koe ʻe Sihova. ʻIo, ke ʻitengia koe ʻe Sihova, ʻa ia ʻoku toka ʻene fili ki Selusalema. Hangē ne hā mai kia Sione, ʻoku toka e finangalo ʻo e ʻOtua kiate ia, pea kuo ne fili ia, pea ko ia ko e potupotuʻiafi kuo hamusi mei he loto afi. ʻOku mālie hoʻomou fakamatala, ka kiate au, ʻoku ʻikai mahino ia ʻe pehē ko e ʻOtua naʻa ne hamusi hake ʻa Sione mei he loto afi. Ko e ʻOtua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe mamata ki he ʻOtua, pea ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha taha kuo ne talamai naʻe sio tonu ki hono tohoakiʻi ʻa Sione ʻe he ʻOtua. ʻOku hā ʻi hoʻomou fakamatala, ko e tuʻunga tangata naʻa ne toʻo hake. Pea ʻoku hā mai ai, ko e poto ia, fakakaukau lelei ʻa tangata. Pea naʻa nau pehē ai, ke hokohoko tangata ke toʻo hake ai ʻa Sione. Ko e lau ko ē ʻa e pehē, ko e unuhi hifo mei he loto afi ʻa e ʻOtua, ʻoku ou ui ia ʻe au ko e fakapoto talanoa. Tau talanoa fakapoto pē kitautolu, ʻoua ʻe ala ia ki he meʻa ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke tau fakapapauʻi ʻe kitautolu. Mālō fau e fakatalanoa, kau ʻoatu muʻa e kau talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakafetaʻi hoku laumālie koeʻuhi ko e kiʻi potuʻiafi ko eni, ne hamusi mei he loto afi. Ko e ʻēsi afi mei ʻitāniti. ʻO mofisi hono maama, ʻo ʻalolongo mai hono huelo, ʻo aʻu mai ki hotau kiʻi fonua. Moʻoni e tala kuo fai ʻe Selemaia, ke ʻitengia koe Sētane ʻe Sihova, ʻio, ke ʻitengia koe. He kuo toka mai ʻa e fili ʻo Sihova ki Selusalema, kia Sione Uēsilē, ko e potupotuʻiafi ne hamusi mei he loto afi. Neongo kotoa e ngaahi fakaanga, tāufehiʻa, mo e fakatanga naʻe fai kia Sione Uēsilē mo hono kiʻi fāmili, ne ʻikai mate ai ʻa e potuʻiafi ko eni ne hamusi mei he loto afi. Moʻoni pē punake, ka ʻi ai ha ofi mai, ko e ofi ki he afi, kehe pē ke u lave ai kiate koe. ʻOku lahi ʻa e ngaahi fakaʻuhinga ki he lea ko eni, pea kuo ne hoko ko e hingoa fakatenetene ʻo e kai melie ʻo e fakalelei lotu. Pea ʻoku ngana pē ke ui pehē, he ko e potuʻiafi kuo hamusi mei he loto afi, ko ha moʻui kuo fakaola mei ha tefitoʻi moʻui. Ko e moʻui kuo hamusi mei he ngaahi uhouhonga faingataʻa ʻo e moʻui. Ko e moʻui kuo sivi ʻaki ʻa e afi fakamaʻa ʻa e ʻOtua, pea kuo ne hā ʻo moʻui ke ne fai ʻa e fekau lahi, ke papitaiso mo akoʻi ʻa e kakai kotoa ke hoko ko ʻene kau ako. Ko e moʻui kuo hā ʻo moʻui ke fai ʻa e ngāue fakamoʻui. Tuku muʻa ke u talaloto mei heʻeku aʻusia, ko e tala fakafiefia. Ko e tala fakafiefia, ko e Kalofiama, kuo ne hulungia ʻeku moʻui. Neongo kotoa e ngaahi talanoa na, ka ʻoku fakamoʻoni ʻeku moʻui ki he ngāue mahuʻinga kuo hoko. Ko e Kalofiama, ne mofisi mei he potu ʻi afi ne toʻo mei loto afi, ne aʻu mai ki Tonga ni ʻi he 1799. Ne kamata tutu ai ʻa e maama ʻo e lotu faka-Kalisitiane, neongo ne hoko ai e ngaahi fakatanga, ka naʻe ʻikai mate. Ne toe ʻuluaki hono maama ʻi he 1822 mo e 1826, pea ne tuʻu ai e ʻuluaki fale maama ʻi he Sia ko Veiongo. Ko e ola ʻo e Kalofiama, ne mofisi mei he potu ʻi afi ne toʻo mei loto afi, ʻi he ʻaho 9 Fēpueli 1709, ʻi he kiʻi kolo ko ʻEpuefi ʻi Lincolnshire. ʻOku ou tāʻimālie ʻo maʻu maama mei he Kalofiama ko ia, pea ʻoku ou fakamoʻoni atu, ko e fakatonuhia kuo fai ʻe he tui ki he maama moʻonia ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē ne fakaola ʻa e kiʻi potu ʻi afi ne toʻo mei loto afi, ʻo maʻu maama ai hoku kiʻi fāmili. Kāinga, ko e anga eni ʻo e sio mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ki he mahuʻinga ʻo e fakatalanoa kia Sione Uēsilē, ko e kiʻi potu ʻi afi ne toʻo mei he loto afi. Ko e kai melie ʻo e Fakalelei Lotu, teʻeki ke ne fiemālie ke nofo falelotu pē ʻa e Siasi, ka ne hū ki tuʻa mei he falelotu, ʻo malanga ʻi he ngaahi hala mo e ngaahi malaʻe, pea ko ʻene kaveinga ngāue ia, ko e potungāue ʻa māmani kotoa pē. Kuo ʻikai ke hoko e kiʻi potu ʻi afi, kiʻi Kalofiama mei he potu ʻi afi, mei he loto afi, ko e Kalofiama, ka kuo ne hoko ko e maama ʻo huluhulu mo tataki ʻetau fononga, ke tau aʻusia ʻa Kalaisi mo tui ki ai, ka tau aʻusia ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Ko e talaloto ia kuo fai ʻe he kai melie ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Ko ia, ko e kiʻi potu ʻi afi ne toʻo mei he loto afi. Kuo toʻo ia ʻe Sihova mei he uhouhonga ʻo e faingataʻa, he kuo ne fili ia ke ʻave ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Kuo toʻo ia, ko e potu ʻi afi ne moʻui mei he mafi ʻo Kalaisi, ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko Sione Uēsilē ia, ko e kiʻi potu ʻi afi ne toʻo mei he loto afi, ʻo hoko ko e Kalofiama takihala ʻi hono kuonga. Pea mofisi mai ʻa e Kalofiama ko ia, ʻo ʻomi ʻa e maama fakaʻotua, ʻo tau monūʻia ai ʻi Tonga ʻi hotau kuonga. ʻĒmeni. Kātaki te tau hoko atu leva ki he kalasi nima ʻa Kolomotuʻa, ko e talanoa ʻa Sefita. Kau failāngilangi, Mei Tuʻimaea, Nauleo Moala, Linda Motuʻapuaka, pea mo Lopini Maea. ʻA ia toe pē ʻetau kalasi ono. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Sea ʻoku meʻa. Pea ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, ke ʻatā muʻa mo kimautolu, kalasi nima Kolomotuʻa, ke mau fakahoko atu ʻa e talanoa ko ia kia Sefita. Fakamolemole pē hotau siasi, ka mau feinga atu ha meʻa te mau lava ke fakatātā ʻaki hono hanga ʻe he fanga tokoua ʻo Sefita ʻo kapusi ʻa Sefita pea mei he ʻapi ʻenau tamai, tokua he ko e tamai ʻa ha fefine kehe. Lolotonga pē ʻenau nofo lelei mo feʻofoʻofani ʻi he ʻapi ʻenau tamai, kuo ʻalu hake e fakakaukau kovi ia ʻi he taha ʻo e fānau, ʻo nau loto taha leva ke kapusi ʻa Sefita ki hala, naʻa faifai pea ʻi ai hano ʻinasi ʻenau koloa tukufakaholo, he ko e tama foki ia ʻa ha fefine kehe. Ko ia, naʻe lea ange leva taha ʻo e fānau kia Sefita, ʻo ne pehē: Sefita, ko e ʻaho ni, kuo mau loto kotoa pē mo e fānau ke mau vahe koe mei ʻapi ni. Koeʻuhi he ʻikai te ke maʻu ʻe koe ha ʻinasi pe ha koloa ʻetau tamai, he ko e tama koe ia ʻa ha fefine kehe. Kau tangata, ʻoku lelei pē ʻa e meʻa kotoa ia. He ʻoku ʻikai haʻaku teitei tokanga ki he koloa ʻetau tamai. He ko ena, kuo mou fakamahino mai ʻoku mou faʻē kehe au. Pea ko eni, te u mavahe he ʻaho ni pē. Pea ka faifai pea mou tō ki ha faingataʻa, pea ʻoua naʻa mou toe kumi mai. He ko ena, kuo mou tala mai, ko e tama au ʻa ha fefine kehe. Ko ia, ne siʻi mavahe ʻa Sefita mei hono fanga tokoua, ʻo ne nofo ʻi he fonua ko Topi. Neongo naʻe ʻikai ngalo ʻia Sefita e fofonga ʻo hono fanga tokoua, ka koeʻuhi kuo nau kapusi ia mei he ʻapi ʻo ʻenau tamai. Pea ʻikai fuoloa mei ai, kuo talatala e fānau ʻa e tuʻi ʻĀmoni ki he fanga tokoua ʻo Sefita ʻo pehē: fekau ʻa e tuʻi ki he fanga tokoua ʻo Sēfita, ʻo pehē: Kau tangata, ko ʻeku haʻu ko e fekau mei he tuʻi ʻĀmoni, ke u haʻu ʻo fakahā kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou puke homou konga fonua, ko ia ai, kuo pau pē ke tau tau. ʻAlu ʻo fakahā ki he tuʻi ʻĀmoni, ko e hā haʻamau kovi kuo ʻai ai ʻe haʻo tauʻi kimautolu, he naʻe ʻikai te mau puke hamou konga fonua. Ko ia, naʻe toe foki e tamaioʻeiki ʻo e tuʻi ʻĀmoni ki he fana ʻo Kiliati, ʻo ne lea kiate kinautolu ʻo ne pehē: Kau tangata, ko ʻeku toe haʻu eni mei he tuʻi ʻĀmoni, ʻoku ne folofola mai, ʻe tapu ʻaupito ke fai ange hoʻomou fie kākā ko ena. Pea ko ia ai, kuo pau pē ke tau tau, he ʻikai toe tuku. ʻAlu, ʻalu ʻo fakahā ki he tuʻi ʻĀmoni, ʻoku ʻikai te mau teitei pehē ai ʻene teuhaʻa. Ka haʻu, pea haʻu, he ʻoku ʻikai te mau teitei ilifia ʻene teuhaʻa. Ko ia, naʻe foki leva e tamaioʻeiki ʻo e tuʻi ʻĀmoni mo e pōpoaki ʻa e fana ʻo Kiliati, ʻo fakahoko ki he tuʻi ʻo ʻĀmoni. Lolotonga eni, kuo fakakaukau e fana ʻo Kiliati, ʻa ia ko e fanga tokoua ʻo Sēfita, ke nau toe ō muʻa ʻo feinga kia Sēfita, ke ne foki mai ʻo ko honau kapiteni, ka nau tau mo e tuʻi ʻĀmoni. Kau tangata, ʻoku ou fakakaukau ke tau ō muʻa ʻo kumi ʻa Sēfita, ke hoko ko e kapiteni, ka tau mo e fānau ʻa e tuʻi ʻo ʻĀmoni. Kiate au, ko e taha ena he foʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa moʻoni. Ka fai mo tau ō ka tau foki mai, telia naʻa aʻu mai ʻa e tuʻi ʻĀmoni. kiate kimautolu. Pea ko ia ai, ʻoku mau toe kumi mai ai, ke tau foki, pea ke hoko muʻa homau ʻeikitau. Kau tangata! Ko e hā kuo mou toe kumi mai ai kiate au? Pea ko e hā kuo mou tō ai ki he faingataʻa, pea mou toe kumi mai ai? ʻOsi naʻa mou tala mai, ko e tama au ʻa ha fefine kehe. Ko e ʻuhinga ia ʻema toe kumi mai, ke ke fakamolemoleʻi kimautolu, ka ke haʻu ke tau foki, pea te ke hoko koe ko homau ʻeikitau, pea te ke ʻulu ai pē kiate kimautolu. Kau tangata, mou muʻomuʻa atu. Sēfita, fakamolemole. Tau ō pē muʻa, pea ke hoko pē koe ko e muʻomuʻa, ka mau muimui atu. Sai. Pea kapau leva te tau foki ʻo faitau mo e Tuʻi ʻĀmoni, pea kapau leva te tau ikuna, te u kei hoko ai pē ko e ʻulu mo e pule kiate kimoutolu? ʻIo Sēfita, he ko Sihova ʻene ʻAfio ʻi heʻetau alea, pea ʻilo ʻe kimautolu ʻo kapau ʻe ʻikai te mau fai ki heʻetau alea. Ko ia, ne foki hake leva ʻa Sēfita mo hono fanga tokoua, ʻo teu ke fai ʻa e tau mo e Tuʻi ʻĀmoni. ʻOiauē, ʻa e ngaahi faingataʻa, hokohoko moʻui ē, kau foki ai Kalisitiane, ko e misiteli fua pē. Kuo mau tokake atu ʻemau kavenga ki he ʻAfiona, ko ʻemau ivi ʻoku puke moʻui ki ho fuʻu huafa ʻoku mālohi-noa. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi faingataʻa, kuo ke ʻilo pē homau hala, kuo mau ivi ai ʻa Sēfita mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ke foki mo e fanga tehina ki Kiliati. ʻAlu ki he Tuʻi ʻĀmoni ʻo fakahā ange, ko au Sēfita, ko e hā kuo ʻai ai ke haʻu ʻo tauhi hotau konga fonua? ʻAlu ʻo fakahā kia Sēfita, ʻo ka tau ai pē ko e hā ʻene lau, ka kuo pau ke tau tau, koeʻuhi ʻoku ne puke homau konga fonua. ʻOku lelei. Sēfita, kuo fakahā mai ʻe Tuʻi ʻĀmoni ʻa e meʻa naʻe puke ai ʻemau konga fonua, ko ia ai, kuo pau ke tau tau. Lolotonga eni, naʻe nofoʻia ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki ʻa Sēfita. Ko ia ai, naʻe fai ʻe Sēfita ʻene lotu mo ʻene tukupā kimuʻa, pea fai e tau ʻo ne pehē. ʻE ʻOtua, maʻanga māmani mo hono meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakafetaʻi atu he ʻaho ni, ʻo tukupā, ʻo kapau te ke ʻomi ha ʻāmoni ki hoku nima, pea ʻi heʻeku foki mai mei he tau, ko ia ʻe fuofua hū ki tuʻa mei hoku fale, te u fai feilaulau ʻaki ia kiate koe. teuteu leva ʻa Sēfita mo hono fanga tokoua, pea nau hoko leva ke fai ʻa e tau mo e tuʻi ʻĀmoni. ʻA e tau ʻa e ʻOtua, ko e taʻane. Hili ʻa e tau, pea kuo ikuna ʻe Sēfita mo hono fanga tokoua ʻa e tau ʻa e tuʻi ʻĀmoni. Pea hili ʻene fiefia ʻi heʻene ikuna kuo fai, pea ne foki mai leva ki ʻapi. Pea fakaʻohovale, ko ʻene sio mai, ko hono ʻofefine ʻoku hū ange ke fakafetaulaki kiate ia. Sēfita, Sēfita. ʻAi au ē, siʻoku ʻofefine. Ko e hā ʻoku ke fai fakamamahi pehē ai kiate au? ʻIkai naʻa ke ʻosi ʻilo, naʻa ku ʻosi fuakava ki he ʻOtua, ʻo kapau te ne tuku mai ʻa haʻa ʻĀmoni ʻi hoku nima, mei he foki mai mei he tau, ko ia ʻe fuofua hū ki tuʻa mei hoku fale, te u fai feilaulau ʻaki ia kiate ia. ʻAlā siʻeku tamai, ke ke fiemālie pē. Pea ʻoua naʻa momoi hoʻo lea naʻe fai kia Sihova. He ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole, ke ke fiemālie pē muʻa. ʻO tuku mai ʻa e māhina ʻe ua, ke u ʻalu ai mo hoku tākanga, ke mau fai tokiʻia mo ha fakafetaʻi kia Sihova ʻi he ngaahi ʻaho ʻo ʻeku moʻui. Siasi, naʻe lava e māhina ʻe ua ʻo e pengihia ʻa e ʻofefine ʻo Sēfita hono ngaahi ʻaho, pea kuo ne foki mai. Ne fakahoko leva ʻe Sēfita ʻene feilaulau fakamālō mo e tukupā naʻa ne fai mo Sihova. Ko hotau fekau ia kuo tuku mai he ʻaho, ke tau tauhi ʻetau tukupā kia Sihova, he ko e tāpuaki ia. nima ʻa Kolomotuʻa mo ʻenau lēsoni ko ia, Talanoa ʻo Sēfita. Fakamālō atu ki he kau failautohi mei Tui Maea, Nauleo Moala, Linda Motuʻapuaka, Lopini Maea. Kuo tau aʻu mai eni ki he ongo kalasi fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga ki he efiafi ni, ko e kalasi ono eni ʻa Kolofoʻou mo ʻenau lēsoni, ko e Tisaipale ʻa Sīsū mo e makatuʻunga ʻe fā hono tali ʻo Sīsū. Kau failautohi ko Pita V, ʻEleni Siueli Mone, pea mo Lola Tokotaha. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Taʻahine Kuini. Tapu mo houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he sea ʻoku meʻa, kae ʻatā mo kimautolu ke mau fai atu ha lēsoni mo tau akonaki ki he ʻaho mahuʻinga ni. Ko e siate folau fakakonifelenisi ʻo e taʻu ko eni, Huhuʻi mo Fakatauʻatāina. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, Tauʻatāina ke Lotu mo Kalisitiane e fāmili kotoa pē. Pea ʻi heʻene mahuʻinga pehē ʻo e taʻu ko eni, tau fakafetaʻi he kuo hifo ʻa e ʻEiki mo ʻene kelesi ke fai hotau fakatauʻatāina ke lotu mo Kalisitiane e fāmili kotoa pē, mo tau maʻu ʻa e huhuʻi. Ko ia ai ʻoku mau fiefia ke mau fakamatalaʻi mo fakahaaʻi ʻa e founga laulōtaha mo fisifisimuʻa ʻa e sīpinga ʻo Sīsū, ko e faiako lahi ia pe lāpai. Pea neongo hono fakatangaʻi mo hono fakaangaʻi, ka ʻoku hangē ia ha keliʻanga koula ʻoku ʻikai lava ke ngāueʻi, mo e makatuʻunga ʻe fā ʻa hono tali ʻo Sīsū. Ko e kaveinga ʻo ʻemau lēsoni ki he ʻaho ko eni, makatuʻunga ʻe fā hono tali ʻo Sīsū, pea mo e tisaipale ʻo Sīsū. Houʻeiki mo hotau siasi, ko hotau faingamālieʻanga ki hono tali ʻo Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga ʻe fā hono tali ʻo Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Ko e makatuʻunga ʻuluaki, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakalaumālie ʻoku ne tataki ʻetau feohi mo ʻetau fekauʻaki mo hotau ʻOtua. ʻOku ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ne fiemaʻu ke tau maʻu e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Ko ia ʻoku ʻikai te ne ʻofa, ʻoku ʻikai te ne momoi ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e ʻofa. Fakahā ia Sione vahe 10 veesi 10, ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 8. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fakahā ia ʻia Sīsū Kalaisi, pea ʻoku mahuʻinga ia ke tau tali ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻetau tali ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻe mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku makatuʻunga hono ua, ko e angahala ʻa e tangata. Kuo fai angahala ʻa e tangata, talu pē meia ʻIvi mo ʻĀtama, he ngoue tapu ko ʻĪteni. Talu mei he taimi ko ia, mo e motuhia e fetuʻutaki ʻa e ʻOtua, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Loma vahe 3 veesi 23, he ʻoku ʻikai ha faikehekehe, kuo fai angahala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ai ke tau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Naʻe ngaohi pē ʻa e tangata ke feohi māfana mo e ʻOtua, ka koeʻuhi ko e fili pē ʻa e tangata ke fai ki heʻene loto, pea fai pē ʻa e tangata ki hono fili. Loma vahe 6 veesi 23, ko e tokonaki angahala ko e mate, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻA e angahala ʻa e mamaʻo, nofo ʻa mumuno, neongo pē hoʻo maumau ʻe ngalo pē kotoa. Foki mai, foki mai. Ko e makatuʻunga hono tolu, ko e tali ʻa e ʻOtua ki he palopalema ʻa e tangata. Naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ke pekia he kolosi, ke totongi hotau moʻua. Ko Sione vahe 3 veesi 16 ia. Ka ko e ʻOtua, naʻa ne fakahaaʻi ʻa ʻene ʻofa, ke pekia maʻatautolu, lolotonga ʻetau fai angahala. Ko Loma vahe 5 veesi 8 ia. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, ko au pē ko e hala, moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, kae ne fou ʻiate au. Fakafetaʻi, ko Sīsū pē ʻa e tali. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau tauhi hotau lakanga, ko e lotu fehuʻi, pe ko e tuʻunga malanga, ke māʻoniʻoni. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, sia kaina ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Makatuʻunga hono fā, tali meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. Houʻeiki mo e siasi, kuo pau ke tau tali fakafoʻituitui ʻa Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki mo Fakamoʻui. He ko e taimi te tau toki aʻusia ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e palani fungani ki hoʻo moʻui. Sione vahe 1 veesi 12. Ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻa e faʻa toʻomataʻu kakano kuo fai ʻe he ʻOtua maʻatau faʻahinga, ke pekia, ka tau moʻui ai. Pea moʻoni e talanoa kuo fai ʻe Paula, ko e kelesi pē te tau moʻui ai. Ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, ʻio, naʻe ʻikai tupu mei he ngaahi ngāue, ka ko e foaki mei he ʻOtua. hotau siasi, hili ʻa e tali ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui, pea hoko ʻa Kalaisi ko e fakaʻamanaki, pea te kai ʻo mohe mo ia. Fakahā vahe 3 veesi 20. Fakamolemoleʻi ʻetau angahala, pea te tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau tui mo moʻui māʻoniʻoni ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Houʻeiki mo e siasi, ko e uho mo e kanoloto ʻo e ngāue mo e misiona ʻa Sīsū lolotonga ʻene kei ʻi māmani, ko ʻene ui mo fili ʻene kiʻi kau ako ʻe toko 12, pe ko ʻene kau tisaipale, ʻa ia ko Pita, Sione, Sēmisi, ʻAnitelū, Filipe, Mātiu, Tōmasi, Siutasi, Sēmisi, Pātolomiu, Siutasi ʻIsikaliote, pea mo Saimone. Mālie foki e founga faiako ʻa Sīsū, he ʻoku faʻo mo fufū ai ʻa e koloa poto mo e ʻilo loloto kotoa pē. ʻOku ne toe maʻu foki ʻa e fuʻu ivi mālohi mo e mafai, he naʻe tatau pē ʻene lea mo ʻene ngāue. Ko e sīpinga mo e nāunau ʻo e faiako ʻa Sīsū, naʻe makehe pē ia. He naʻa ne manako ke ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakaʻaho ʻo e moʻui, ʻa ē ʻoku tau fetaulaki mo fai ʻi he moʻui. Naʻe ʻikai ke hiki pe tohi ʻi ha pepa, ka naʻe fakafou mai pē ʻene fakahinohino mo ʻene akonaki ʻi heʻene ngaahi malanga, fakamoʻui mahaki, mo ʻene ngaahi mana kotoa pē. Ko e lēsoni mo e silapa, naʻe fai ʻaki pē ʻa e poto mo e ʻilo meʻa ʻa e faiako lahi. Naʻe ako pē mo feohi fakaʻaho mo ʻene kiʻi kau ako, ʻi ha ngaahi matātahi, ngaahi falelotu, ngaahi potu lala, mo e ngaahi kolo naʻa nau ʻalu ki ai. Mālie foki e founga ʻa Sīsū, ko e meʻa naʻa ne fai, mo e folofola naʻa ne leaʻaki, ko e fakafou mei he ʻOtua. He naʻa ne folofola, ko au mo e Tamai, ʻoku ma taha pē. Houʻeiki mo e siasi, hangē ko ia kuo mou meaʻi, naʻe kamata pē ngāue ʻa Sīsū ʻi heʻene uki mo malangaʻi ʻa e kakai ke nau tafoki mo fakatomala, he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea kamata ke ui mo teuʻi ʻene kau ako. Ko e ʻuhinga ʻo e tisaipale, ko ha tokotaha ako pe ākonga, ʻi heʻene ʻuhinga fakangāue, ko ha kau muimui ʻoku nau talangofua kakato ki he fakahinohino ʻa e faiako, pea nau kamata ako sope, mo moʻuiʻaki, mo leaʻaki, mo ʻulungaangaʻaki ʻa e fakahinohino ʻa e lāpai, pe ko e faiako. He ko e makeheʻanga ia ʻo Sīsū, he naʻe tatau pē ʻene lea mo ʻene ngāue. Naʻe tōʻoaloto ai ʻa e fuʻu kakai tokolahi ʻi heʻene ngaahi malanga, fakamoʻui mahaki, kapusi tēvolo, pea mo e fakamoʻui ʻo e mate. He ko e kaveinga ia mo e taumuʻa ʻa e faiako ʻa Sīsū, ke fakatauʻatāinaʻi e kakai nofo haʻisia, liʻekina, pōpula, kae ʻumaʻā e tukuhāusia, pea mo fakanonga e loto ʻo e kau mafasia mo e kau faingataʻaʻia, pea pehē ki hono fakamoʻui ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tāpuaki ia naʻe tofanga ai e kau tisaipale, pe ko e kau ako ʻo Sīsū, mo e fuʻu kakai naʻa nau muimui kia Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e tisaipale ʻuluaki, ko e lea tisaipale ʻoku ui ʻaki ʻa e kau muimui ʻo Kalaisi mo ʻene kiʻi kau ako naʻa ne ui mo fili. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi makatuʻunga ʻo e moʻui fakatisaipale, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fekauʻaki ʻa Sīsū mo ʻene kau tisaipale. Naʻe kamata hono lalanga mo hono fakaivia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻene kau tisaipale mo ʻenau fekauʻaki māfana. Pea ko e taumuʻa ia mo e fakaʻamu tefito ʻa e kiʻi lēsoni ʻoku mau fakaʻamu ke fakatātaaʻi atu he ʻaho ni. Ko e makatuʻunga ʻuluaki ʻo e moʻui fakatisaipale, ke tuʻu ki muʻa ʻa Sīsū ʻi heʻete ʻofa. Houʻeiki mo e siasi, ko e uho ia mo e fakaʻamu ʻo e kiʻi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ke muʻomuʻa ʻa Sīsū ʻi heʻete ʻofa. Luke 14 veesi 26, kapau he ʻikai fehiʻa ʻa ha tangata ki heʻene tamai, mo ʻene faʻē, mo ʻene fānau, mo hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, ʻio, mo ʻene moʻui ʻaʻana foki. Neongo ʻene haʻu kiate au, ka ʻe ʻikai te ne hoko ko ʻeku ako. Pea te ʻofa ke hoto kotoa ki he ʻEiki, pea ke tuʻu ki muʻa ʻa Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e tisaipale hono ua. Ko e makatuʻunga ʻo e tisaipale hono ua: Kuo pau ke ke fakaʻikaiʻi ho tokita, pea tā ko e muimui kia Sīsū, ko e meʻa ʻa e kakai kuo nau tali, ʻikai kiate kinautolu mo ʻenau fiemaʻu, kae mahuʻinga taha pē ʻa e fekau ʻa Sīsū. Mātiu vahe 16 veesi 24. Pea toki lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻo pehē: Pea ka ai ha taha ʻe fie muimui mai kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ia ko hoku lahi. Maʻake vahe 10 veesi 21. Pea ʻi he siofia ʻe Sīsū kiate ia naʻa ne ʻofa ki ai, ʻo ne pehē kiate ia: Ko e meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai, mole ʻo fakatau ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea foaki hono paʻanga maʻa e masiva, pea ʻe ai ha koloa ʻe faʻoaki maʻau ʻi langi, pea ke haʻu ʻo kau ʻi hoku lahi. Ko e fekau mo e ui mālohi eni naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ke nau liʻaki honau kita, ka nau muimui kiate ia ʻi he taimi kotoa pē. Ko e tisaipale tolu. Ko e taha e ngaahi makatuʻunga ʻo e kau tisaipale, kuo pau ke fua hono kolosi he ʻaho kotoa pē. Luke vahe 9 veesi 23. Pea ne lea kiate kinautolu kotoa pē: Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai kiate au, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi he ʻaho kotoa pē, pea ne hoko ko hoku lahi. Pea ʻikai ngata ai, kuo pau ke te ʻofa ki hoto kaungāʻapi. Ko e fakaʻamu mo e uho ʻo e moʻui, ke tau ʻofa ki ha taha ʻoku siʻi hifo ʻiate kita. Sione vahe 13 veesi 34 mo e 35. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku tuku atu kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, hangē ʻa ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe hā ai haʻamou feʻofaʻaki. Tisaipale hono fā. Ko e tisaipale ʻoku tukupā ʻene moʻui ke moʻui maʻa, pea mavahe mei he fai angahala. Ko e taha e pole mahuʻinga taha ʻo e moʻui fakatisaipale, ko e pole ke moʻui maʻa mo māʻoniʻoni. Kuo pau ke te liʻaki ʻa e moʻui ʻuli, pea mavahe mei he fai angahala. Taitusi vahe 2 veesi 12 ki he 14. Ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate mo e ngaahi holi fakaemāmani, ka tau moʻui anga fakamaʻumaʻu, mo angatonu, mo anga fakalotu ʻi he maama ko eni. Ke tau nofo ʻaki tali ʻa e ʻamanaki monūʻia. ʻIo, fakahā mai ʻa e langilangiʻia ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua lahi ia, ka ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia naʻa ne foaki ia ke mole, koeʻuhi ko kitautolu. Koeʻuhi ke ne huhuʻi kitautolu mei heʻetau maumau lao kotoa, pea ke ngaohi maʻana ha kakai tonu ʻoʻona, ha kakai ʻoku ne mamahiʻi ʻene ngaahi ngāue lelei. Ko Tisaipale hono nima. Ko e tisaipale ʻoku ʻi ai ʻene taimi pau mo e ʻEiki he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku tupukelekina ʻene moʻui lotu. Ko e tisaipale te ne fiemaʻu ke fakalakalaka ʻene moʻui lotu ʻaki ʻene lau folofola, fakalaulauloto, mo vakai ki he anga ʻene moʻui. 1 Tesalonaika vahe 5, veesi 17, lotu taʻetuku. Saame 27, veesi 4. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siʻofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Tisaipale fika ono. Ko e tisaipale, ko e nofoʻi ki he folofola, pea talangofua ki ai. ʻOku mahuʻinga moʻoni ki he tisaipale ke nofoʻi ki he folofola, ʻi he fanongo ki ai, lau, ako, ako maʻuloto, mo ke fakalaulauloto ki ai. Sione vahe 8, veesi 31 mo e 32. Pea lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu haʻa Siu kuo tui kiate ia, Kapau te mou nofo maʻu ki heʻeku ngaahi akonaki, ko ʻeku kau ako moʻoni kimoutolu. Pea faifai, pea toki mahino kiate kimoutolu ʻa e moʻoni, pea ʻe toki fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻe he moʻoni. Ko e potu folofola kotoa pē kuo fakamānava mei he ʻOtua, ʻoku ʻaonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, ke ngaohia ke māʻoniʻoni. 2 Tīmote vahe 3, veesi 16. Ka ko e monūʻia ʻa kinautolu ʻoku ka fekai mo feinu ki he māʻoniʻoni, he ʻe fakamākona kinautolu. Ko e Tohi Tapu, ko e Houʻeiki mo e siasi, ko e mataʻikoloa mo e tāpuaki ʻo e ngāue fakatisaipale ʻa e kau ako mo e kau muimui ʻo e ʻEiki, ke tau poletaki mo feinga ke foua ʻa e hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Pea ko hotau ui ia ki he ngāue fakatisaipale, kuo pau ke luva kakato ʻetau moʻui ʻo aʻu ki he mate. Pea ko e fekau lahi, ke mou ō ki māmani ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea neongo ʻetau vaivai ke tau aʻusia ʻa e makatuʻunga ʻo e moʻui fakatisaipale, mo e ʻulungaanga mo hono fekau, kae mālie he kuo ʻosi fakatoka pē ʻe Sīsū ʻa e hala mo e palani fisifisimuʻa ke fakamafola ʻaki ʻene kosipeli, hili ʻene pekia mo e toetuʻu. Naʻa ne fekau, sai ʻeku ʻalu kae hoko mai ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hoku fetongi, ko e faiako mo e taukapo. Naʻa ne fekau ke nau nofo ʻi he loki ʻolunga, kae ʻoua ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hili e ʻaho Penitekosi, mo e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fāfālei he kau ako. Pea tuʻu ʻa Pita mo e toenga kau ako, ʻo nau ʻalu ʻo malanga. Pea naʻe hangē ha pēpeli, he naʻe ofoofo e fuʻu kakai naʻa nau tefua mai ki Selusalema, he ongo ʻete malanga ʻa Pita mo e toenga kau ako, ʻenau takitaha lea pē e lea ʻanautolu. Pea naʻa nau maʻu ivi mo loto toʻa ke malangaʻi e ongoongolelei. Pea kamata ke nau movete holo ke malangaʻi e kosipeli. Pea ko e ʻuhinga e foʻi lea ʻaposetolo, ko e tokotaha kuo fekauʻi ʻaki. Pea neongo ʻenau fakatangaʻi, tā mo tuku pilīsone kinautolu, ke ʻoua te nau malangaʻi e huafa ʻo Sīsū. Ka naʻe ʻikai te nau foʻi pe ilifia. Naʻa nau tuʻu kalikali pē ke malangaʻi e huafa ʻo Sīsū. Naʻa nau fiefia pē ke kaungā ngaohikoviʻi mo Sīsū. Naʻa nau tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū, tatau ai pē moʻui mo e mate, masiva mo e tuʻumālie. Houʻeiki mo e siasi, ko hotau monūʻiaʻanga ko e hoko mai ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia faiako te ne fakamanatu mai ʻa e meʻa kotoa pē. Sione 14 veesi 26, Laumālie Māʻoniʻoni te ne tataki kitautolu ki he meʻa kotoa pē. Sione 16 veesi 13, Laumālie Māʻoniʻoni te ne fakahaaʻi mai ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu. ʻOku mahuʻinga ke tau maʻu ʻa e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakaivia kitautolu mo fakamāfanaʻi, ke tau tuʻu kalikali mo loto toʻa ke fakamoʻoni maʻa Sīsū. Pea ʻe anga fēfē ʻa hono fakaafeʻi ʻa e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke hū ki hoʻo moʻui? Houʻeiki mo e siasi, ʻoku mau ʻamanaki pē naʻe aʻu atu ʻa e fekau mo e kaveinga ʻo e kiʻi lēsoni fekauʻaki mo e hoko mai ʻa Sīsū ko e faiako laulōtaha, ko e faiako lahi ʻo e Lapai. ʻE tatau pē ʻene lea mo ʻene ngāue. Ko e makeheʻanga ia ʻo Sīsū, he naʻa ne ui pē ʻene kau tisaipale, pe ko ʻene kiʻi kau ako, pe kau toutai, kau tānaki tukuhau, mo e kau taʻeʻiloa. Ka naʻe ofoofo ʻa e kau poto, mo haʻa māʻolunga, mo e kau taulaʻeiki, pea nau fehuʻia, pe naʻa nau ako ʻi ha kolisi. Pea moʻoni pē ʻa e lea ʻoku pehē, hala ʻi he fika mo e laukonga. He naʻa nau fai mana, mo e ngaahi ngāue fakaofo. Naʻa nau fakaʻā ʻa e kuʻi, fakamoʻui ʻa e pipiki, mo malanga ʻaki ʻa e huafa ʻo Sīsū toetuʻu. Pea nau vakai, mo fehuʻia, pe ʻoku mei fē ʻa e mafai, mo e poto, ʻo e kau tisaipale, pe ko ʻene kiʻi kau ako. Pea nau ʻilo, tā ko e kau tisaipale, naʻa nau faʻa ʻia Sīsū. Houʻeiki mo e siasi, ko hotau fekau ē, ke tau faʻa ʻia Sīsū, pea ʻoua naʻa tau ʻafungi, ʻo hangē ko e kau Fālesi, mo e kau taulaʻeiki, ka tau tali, pea mo fakaongo kakato, kia Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he Kasiona Kolofoʻou, mo e lēsoni ko ia tisaipale ʻa Sīsū, mo e makatuʻunga ʻe fā hono tali ʻo Sīsū. Fakamālō atu ki he kau failautohi, Pita Vi, ʻEleni Siueli Mone, pea mo Lola Tōtaha. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he lēsoni fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga ki he efiafi ni, ko e kalasi ono ʻa Kolomotuʻa. Mo e lēsoni, Malanata, kuo hoko mai ʻa e hao. Kau failautohi, Taulotofonua Mafileʻo, Maʻata Fetuʻufuka, mo ʻIlaisaane Tuitupou. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu pē Taʻahine Kuini, fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi hoʻo kei meʻa eni ke fakalāngilangiʻi ʻa e kātoanga ʻa e fānau ʻi he efiafi ko eni. Kātaki fakamanatu atu pē ki he fānau tangata ka hili ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, tau kiʻi fatongia pē fakamolemole, koeʻuhi ke fokotuʻutuʻu hotau Saione, teuteu ki he maʻunga kelesi ʻahengihengi. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu mo Tupou Ono, ko e Hau ʻo e fonua. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Sea ʻo e Kātoanga Malanga ʻo e Fānau. Tapu mo e Faifekau Pule mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Kae ʻatā ke mau ʻahiʻahi fai atu ha lēsoni ʻo fekauʻaki mo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, ʻi he fakamatala ki ai ʻa e Kosipeli ʻi hono hiki tohi ʻe Mātiu mo Maʻake. Naʻe hangē kuo puli ʻa e kaveinga, pe ha vaka kuo mole hano kāpasa folau. He kuo moʻu tafuʻua e loto mo e ʻatamai he ngaahi meʻa ne nau mamata. ʻOiauē, hono ngaahi tā mo hono ngaahi matakafo, ko hai nai ha toʻa te ne lava? Kuo mole e tauhi ʻa e taha ne nau falala ki ai, mo ʻenau fakamoʻoni ki heʻene ngaahi folofola kotoa pē naʻe folofola mai ʻaki ai, fekauʻaki mo ʻene ngaahi fakamamahi ʻe hoko kiate ia ʻi Selusalema. ʻI he hili ange hono kalusefai ʻo Sīsū, naʻa nau manavahē mo ilifia, pea nau nofo tailiili, telia ʻenau moʻui. ʻIo, naʻa nau tātāpuni fale pē ʻi honau nofoʻanga, naʻe ʻikai te nau loto ke ʻilo kinautolu ʻe he kau sōtia, mo e kau Fālesi, mo e houʻeiki taulaʻeiki, he te nau puke mo kinautolu. ʻI he ʻaho Tokonaki, naʻa nau telio ai ʻa Sīsū ki fonualoto, telia e ʻaho Sāpate. Naʻe fakataha mai ʻa e kau houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Fālesi kia Pailato, pea nau fakatau folofola kiate ia. Tapu mo e ʻEiki Kōvana, Pailato. Kae ʻatā muʻa ke fai atu ha fakahohaʻa. He ʻoku mau hohaʻa mo tokanga ke fakaeʻa pē e moʻoni. Telia ʻemau mauluta e lotu mo e fonua. Pea telia hotau fānau mo hotau tangata ʻi he kahaʻu. Houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Fālesi, kuo ʻosi fai homou loto. Naʻa naʻa mou loto ke kalusefai ʻa Sīsū. ʻOsi, ʻoku ʻikai te u ʻilo ha lao kuo ne maumau. Ka naʻa ku tuku pē kiate kimoutolu ke mou faʻiteliha ki ai mo e kakai Siu. Pea naʻa mou loto ke tutuku ia ki he ʻakau. Pea kuo pekia ʻo telio ʻi fonualoto. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku mou kei taʻefiemālie ki ai? Mou fakahā mai kiate au. Tapu mo e Feituʻuna Kōvana. ʻOku mau manatu ke pehē ʻe he kau he kei moʻui. Hili ʻaho tolu ʻene toetuʻu. Ko e hā leva e meʻa ʻoku mou fokotuʻu mai? Fakatapu atu ʻEiki Kōvana. Ko ʻemau ʻi heni, he ko e feituʻuna ʻoku fakaongo ki ai e kakai ʻo e fonua. Pea ko ʻemau kole eni, ke ke ʻoatu ha kau sōtia leʻo, ke nau leʻohi mo maluʻi e fonualoto, ʻo aʻu ki he tolu e ʻaho. Ko ia, tā ʻilo ange ʻe ʻomi ʻene kau ako ʻo kaihaʻasi, pea tala naʻa ne toetuʻu. ʻEiki Kōvana, ko ʻemau tokanga ia, telia ho kakai, naʻa toe lahi ange ʻa e longoaʻa ʻi he loi ko eni, ʻi he loi ko eni. ʻOku hā mai hono tokanga. Ka ko eni ʻa e meʻa te mou fakahoko. Kau sōtia ē, ke mou ō ʻo fakahoko hoʻomou puipui ngata, ko hono leʻohi ʻo e fonualoto. ʻOku mau fakamālō atu ʻi hoʻo angalelei, ʻo tali siʻemau tautapa. Ko ia, naʻe vahe atu ʻe he ʻEikitau ha kau leʻo, ʻo nau ʻave ki fonualoto, ʻo nau leʻohi. Pea naʻa nau silaʻi ʻa e maka tāpuni ʻo e fonualoto, telia naʻe kaihaʻasi ʻe he kau ako ʻa e sino ʻo Sīsū mei fonualoto. Naʻa nau talangofua ki honau tuʻutuʻuni, ʻaki ʻenau leʻohi e fonualoto ʻi he pō Sāpate, ʻo aʻu ki he hengihengi koula ʻo e toetuʻu. ʻIo, ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Ko eni pē ʻa e ʻaho ne folofola ki ai ʻa Sīsū. ʻOku pehē ʻia Mātiu vahe 28, veesi 2 ki he 4: Naʻe hoko ha mofuike ki he fonua, pea ʻalu hifo mei langi ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo ne ʻalu ʻo tekaʻi e maka tāpuni ʻo e matapā, ʻo ne hekeheka ai. Ne hangē ʻa e hā ʻa e ʻāngelo ko e ʻuhila, pea hina e kiaki hono kofu, ʻo hangē ko e sinou. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toetuʻu moʻoni. Naʻe tuʻu pē ʻa e kau leʻo ʻo nau mātā ki he hā mai ʻa e ʻāngelo, mo ʻene fotu mai, ʻene tekaʻi ʻa e maka tāpuni ʻo e matapā ʻo e fonualoto. Naʻa nau tetetete mo manavahē, pea naʻa nau hoko ʻo hangē ko e mate. Kuo tau mamata ki he ʻāngelo. Tā ko e Mīsaia pē ʻa e tangata ni. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, he kuo tau manavahē mo ilifia, he ko ʻetau toki mamata tonu eni ʻi he ʻāngelo. Ko au ia, ko ʻeku toki sio eni au ki ha meʻa pehē. ʻOiauē hono kalusefai ʻa e Mīsaia. Tā ʻoku ne moʻoni pē. He naʻa ne ʻosi folofola ʻaki te ne toetuʻu. ʻOiauē, toki malaʻia ʻa hotau houʻeiki, taulaʻeiki, kau Fālesi, mo e mātuʻa ʻIsileli. ʻOku nau hia faiʻilo pē, ʻoku nau taki halaʻi e kakai ʻIsileli. Naʻa ku tuʻu pē ʻo ʻikai te u ʻilo pe ko e hā te u fakahoko. He ʻoku ʻikai ha faʻahi kehe ia ʻe pehē, ʻO huhula te ne hā mai, pea te ʻāsili ai mo e lulu ʻa e mofuike. Ne u pehē, hifo ange mate ʻi he moʻui. He ko e hā koā e meʻa te tau fakahoko? He kuo tau ʻosi mamata tonu, ʻo fefakamoʻoniʻaki ki he meʻa kuo hoko. Ko eni, ʻoku ou fokotuʻu atu, tau ʻalu ʻo fakahā ki he houʻeiki taulaʻeiki, kau Fālesi, mo e mātuʻa ʻIsileli, ʻa e meʻa naʻa tau mātā. Naʻe fakavave atu leva ʻa e niʻihi he kau lea fonualoto naʻa nau ʻalu ki kolo, ʻo nau fakahā ki he houʻeiki mo e kau taulaʻeiki ʻa e ngaahi meʻa naʻa nau mamata ki ai. Ko e hā kimoutolu? Pea ko hai naʻa ne fekau ke mou tuʻu mai ki heni? Houʻeiki, ko e kau sōtia naʻa nau leʻo ʻi fonualoto, kuo nau tuʻu ʻi he matapā. Fakahū mai. Houʻeiki, taulaʻeiki, kau Fālesi, kae ʻumaʻā e kau sikalaipe. Pea pehē ki hono toe ʻo e kau mēmipa ʻo e Sanetalini. Tuku muʻa ke ʻoange atu ʻemau leʻo. Naʻa mau mamata ki ha ʻāngelo, naʻa ne ʻalu hifo mei he langi. Ko e ʻāngelo hai? Ko hono teunga naʻe huhulu, pea hina ekiaki, ʻo tekaʻi ʻa e maka tāpuni ʻo e ʻulualo. Lolotonga ʻenau kei lipooti e meʻa kuo hoko, mo e aʻu atu ha kau fefine ki he fonualoto. ʻOku hā ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake vahe 16, ko e ongo fefine, ko Mele mei Makitala, mo e Mele, ko e faʻē ʻo Sēmisi mo Sālome. Naʻa na ʻalu atu mo ha faʻahinga ahi kehekehe, ke tākaiʻaki e sino ʻo Sīsū. ʻOku pehē ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu 28 veesi 15: Naʻe haʻu ha ongo fefine ke vakai ʻa e fonualoto, mo ʻena ʻamanaki pē ʻoku kei tāpuni ʻa e matapā ʻo e fonualoto. ʻOiauē, kuo tekaʻi e maka tāpuni ʻo e matapā. ʻIo, kuo anga e matapā. ʻI he lolotonga ʻenau ʻohovale mo tālafili ki he meʻa kuo hoko, mo e lea atu ʻa e ʻāngelo kiate kinaua: ʻOua te mou manavahē kimoua, he ʻoku ou ʻilo, ko hoʻomou kumi ʻa Sīsū naʻe kalusefai. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni, he kuo ne toetuʻu, ʻo hangē ko ʻene meʻa. Mou ō mai ʻo mamata ki he potu naʻa ne toka ai, pea mou ō ke vave ʻo tala ki heʻene kau ako ʻo pehē, kuo ne toetuʻu mei he pekia. ʻOku ne muʻomuʻa kiate kimoutolu ki Kāleli. Ko e potu ko ia te mou mamata ai kiate ia. Ko ena kuo u tala atu. Naʻe ʻikai ke na fai tuai, he naʻa na ongoʻi manavahē. Ka naʻa na fiefia ʻaupito ke na ʻalu ʻo ongoongo atu ki he kau ako, kuo toetuʻu ʻa Sīsū. ua ʻe Sīsū? Sioto Faatu. Naʻe hū holo e ongo fefine ʻo kuki hono vaʻe, pea mo ʻena hū kiate ia, mo e folofola atu ʻa Sīsū kiate kinaua. ʻOua te mo manavahē. Mo ʻalu ʻo fakahā ki siʻoku ngaahi tokoua, ke nau ʻalu ki Kāleli, pea ko e potu ko ia te nau mamata ai kiate au. Naʻa na ʻalu mo e fiefia ke ongoongo atu ki he kau ako kuo toe tuʻu moʻoni ʻa Sīsū. Lolotonga eni, ʻoku kei lipooti pē ʻe he kau sōtia leʻo ki he fakataha ʻo e kau Sanetalimi ʻa e meʻa kuo nau mātā. Ko e meʻa kuo mau mātā, ko e moʻoni, ʻoku ngeʻesi ʻa e fonualoto, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai e sino ʻo Sīsū. He toki ongoongo ne fakaloloma, pea ʻikai ke fie fanongo ki ai ʻa e fuʻu fakataha, he naʻa nau ʻosi fanongo kotoa pē te ne toe tuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu, pea tā ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOiauē! Tā ne moʻoni pē ʻa e meʻa ne folofolaki mai. Tā ko e Mīsaia eni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Kuo hohaʻa mo mouʻulongoa e fuʻu fakataha, pe ko e hā e meʻa te nau fakahoko. He kapau ʻe ʻilo eni ʻe he kakai mo e kōvana, ʻe pau ke tāmateʻi kinautolu, koeʻuhi ko e fakapō. Ko e hā leva e meʻa te tau fai? Kuo teʻeki ai e fonualoto, he kuo ne ngeʻesi. Tau hola ki ha fonua mamaʻo, telia ʻetau moʻui. Kapau te tau hola, ʻe tafoki ʻa ʻIsileli kātoa ʻo tui kia Sīsū. Kae fēfē ʻa e lotu Siu ʻoku tau mamahiʻi mo tui ki ai? Mou fiemālie, he ko e fonua ʻoku taha pē. Ko Siutasi eni ne lava pē ʻo ʻavakia ʻa Sīsū, ʻaki hono totongi ʻa e fakatopa ʻi he ʻOtua. ʻAhā! Tā ko e paʻanga, ko e hē ʻa e tangata, ko e aka ia ʻo e angahala. Ko ia, ne nau loto taha ki he fokotuʻu ko ia, ke totongi ʻaki ha paʻanga lahi ʻa e kau sōtia leʻo, pea mo nau aleapau, he ʻikai te nau toe fakamatala ha meʻa naʻa nau mamata ki ai. Takatuʻu mai! Ui mai ʻa e kau sōtia leʻo ki heni. Mou haʻu, he ʻoku fiemaʻu kimoutolu ʻe he taulaʻeiki lahi. Fakamālō atu, ko hoʻomou talangofua ke fai ʻa e leʻo, ka ko eni, ko e paʻanga eni ke fai ʻaki ʻetau aleapau. Sikalaipe, lau mai ʻetau aleapau. Ko e ngaahi makatuʻunga eni. Ko e ʻuluaki, ke ʻoua te mou lea ʻe fakamatala meʻa ha taha naʻa mou sio ai mo ʻilo ʻi he ʻaho ne toetuʻu ai ʻa Sīsū. Ko e ua, ke mou loto lahi, mou loto toʻa, ke fakamatala ne haʻu e poʻuli ʻa e kau ako ʻo kaihaʻasi e sino ʻo Sīsū, lolotonga ia ʻoku mau mohe. Ko e tolu, kapau ʻe fakaʻilo ki he kōvana, pea te ma tuku ʻi ngata hono feinga ʻa e fonga ke mo ʻataʻatā ai. Ne nau foaki ha fuʻu paʻanga lahi, pea nau ʻosi mateuteu kotoa pē, kapau ʻe fakaʻilo mai ʻa e kau sōtia leʻo. Ne toʻo leva ʻe he kau sōtia leʻo e paʻanga, pea nau leʻo lahi hono lohiakiʻi ʻa e puleʻanga ʻIsileli mo e kakai. Naʻe ʻikai ke toe tuʻu ʻa Sīsū. Naʻe kaihaʻasi ʻa e kau ako, lolotonga ʻenau mohe. Ko e loi, naʻe ʻikai ke toe tuʻu ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke toe tuʻu ʻa Sīsū. Naʻe kaihaʻasi ʻa e kau 28, ʻoku kei nofo pē mo ʻIsileli ʻa e talanoa ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Hūfanga atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa ʻetau kātoanga faka-Mē ʻo e 2024. Ka tā mo ko e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō. ʻUluaki fakamālō, fakamālō ki he Taʻahine Kuini. ʻO fakafofongaʻi ʻa e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e falelotu Saione, mei he Palesiteni kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa. Pehē ʻa e ongo pule lautohi, pehē ki he kau failautohi, pehē ki he fānau lautohi faka-Sāpate, kolomotuʻa mo kolofoʻou, ʻa e fakamālō lahi. ki he Taʻahine Kuini koeʻuhi ko ʻene afeitaulalo, kae hā e lea ʻa e kātoanga fakamē ʻo e 2024 ʻi he efiafi. Naʻe fakahoko mai pē e hāʻele mai, naʻa ku fakakaukau pē ʻe lava pē ʻa e fakamē ʻa e kau Taʻahine Pilinisesi, pea ʻe meʻa, pea ʻe hāʻele. Ka ko e efiafi ni, hangē ko ʻeku mou meʻa ai, toki hāʻele pē kuo kakato ʻa e ngaahi lēsoni. Pea kuo poaki mai pē ʻa e Taʻahine Kuini, hāʻele ʻo ʻave e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo ki he Kolisi ko Tupou. Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, ʻoku ou lau ʻoku tau monūʻia. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e efiafi ko eni ʻo e kātoanga, ko e afeitaulalo ʻa e Taʻahine Kuini ʻo hā e lea ʻa ʻetau kātoanga. Fakaʻamu ia ʻe he ngaahi siasi kotoa pē he ʻotu Tonga ni, naʻa mo Tonga ni kātoa, nau fakaʻamu ʻa e faingamālie ʻoku tau maʻu. Ka ʻoku laveʻi he motuʻa ni, ko e Taʻahine Kuini ko e fehuhu ia ʻa e fonua. ʻOku tatau pē taha kotoa pē ki Heʻene ʻAfio. Pea ʻoku ne fakamoʻoni ʻi he efiafi ni, ʻoku tautolu ko e fānau pē kitautolu. Ko e fehuhu ia kiate kitautolu kotoa pē. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ʻi he efiafi ni. Fakafofonga atu pē ki he ongo pule lautohi kae ʻumaʻā e kau failautohi, fakamālō. Fakamālō lahi atu ʻaupito, mālō e ngāue lahi. Vakai ki he tokolahi ʻa ʻetau fakamē, pea ʻoku fakafiefia. ʻI he taimi tatau pē ʻa e fakafiefia ʻoku mahino ko e ngāue lahi ʻoku fai koeʻuhi ʻoku tokolahi ʻa e lautohi faka-Sāpate. ʻOku ou fakafofonga ai pē fakamālō, mālō e kātaki, mālō e ngāue lahi. Hangē pē ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ui kitautolu he ʻOtua, pea ko hono tāpuaki he ʻoku ne fakaivia kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e ivi ia ʻo e Laumālie, naʻa ne hanga ʻo fakaivia kimoutolu, tau tūʻuta ai ki he ʻaho ni. Tau ikuna ʻa e fatongia koeʻuhi ko hoʻomou tataki, ongo pule lautohi kae ʻumaʻā e kau failautohi. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu kimautolu kau tauhi lotu, fakamālō lahi atu ʻaupito, mou foaki homou taimi, kakava mo e ivi, ke lava ʻo fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻaupito ki heʻetau fānau. Mālō ʻaupito hoʻomou angalelei, hoʻomou talangofua, ke mou lava mai ke maʻu faingamālie ʻa e siasi ke teuʻi kimoutolu homou kahaʻu. Mo fakahinohino kimoutolu ʻikai toe ʻi ai ha maluʻanga ia ʻo e fononga ʻo e vahaʻa taimi ʻo e talavou mo e finemui, ka ko e lotu pē. Ko e lotu pē. Koeʻuhi kuo mou ʻomi homou faingamālie ke teuʻi kimoutolu ʻe he siasi, ke vave hoʻomou tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻomou tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku mau toki ongoʻi ʻoku malu hoʻomou moʻui. Pea ko e ngāue ʻoku mau fai, ke tokoni ki he mātuʻa, ke tokoniʻi kimoutolu ke monūʻia homou kahaʻu. Fakaʻosi ʻoku fakamālō ki he ngaahi mātuʻa. Fakamālō ʻaupito hoʻomou loto lelei ke ʻomi e fānau. Naʻe fai pē hono uki ʻa e lautohi faka-Sāpate he Potungāue Ako Faka-Kalisitiane ke ʻomi e fānau ke kau ki he lautohi faka-Sāpate he taʻu ko eni. Pea ʻoku kei tuʻu pē ʻa e taumuʻa ʻa e Siasi ke fakatokolahi e kau lotu fehuʻi. Ko ia ngaahi mātuʻa, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou maʻu e fakakaukau ko eni. ʻI ai e lea ʻa e taki lotu ʻe taha. ʻI he ʻita e taki lotu ʻe taha, koeʻuhi ko ʻene ʻaʻahi ki heʻene sipi. Pea ko e tali eni ʻa e taki lotu: ʻOku ʻikai ko hoʻo sipi, pea ʻoku ʻikai ko ʻeku sipi, ka ko e sipi ʻa e ʻEiki. Ko hota fatongia ke fakamoʻui ʻa e sipi. Ngaahi mātuʻa, telia naʻa mou fakakaukau ko hoʻomou fānau pē. Ko ʻetau fānau, ko hotau fatongia ia, mātuʻa, mo e kau tauhi lotu, mo e kau failautohi, ko ʻetau ngāue ia. Ko ʻetau feinga ke fakamoʻui ʻetau fānau, ke hola takiʻi kinautolu mei he tēvolo, ka nau ʻi ai ha kahaʻu lelei ʻo ʻenau moʻui, ʻa e fonua, ʻa e fāmili, pea te tau maʻu ha fonua ʻoku fiefia mo nonga mo fiemālie, koeʻuhi ko e tokolahi ʻa e kau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui, ke fai honau tataki. Fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ngāue fakataha kuo tau fai. Fakamālō atu ʻaupito fānau, ngaahi lēsoni kuo teu. Mahino pē ʻa e lahi e ngaahi fatongia naʻe fai sipoti fakakolisi. ʻO hā fua e ngaahi fatongia kehekehe he taimi pē taha. Ka kuo tau ikuna ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu. Naʻa ku ʻamanaki e nounou ʻa e pō ni. Tau ʻalu pē toe mei maʻu pē, ko e houa pē taha ʻoku tau kiʻi nounou ʻaki mei he Sāpate kuo ʻosi. Ka ʻoku sai ange ʻetau lōloa ʻi falelotu, heʻetau lōloa ha potu kehe. Fakamālō lahi atu ʻaupito. Fānau, ʻofa lahi atu ʻaupito. Pea naʻe fakamanatu atu pē he malanga ʻanenai, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻosi ia. Tau hokohoko atu pē ngaahi polokalama ʻa e Siasi, telia pē ʻa e fili mo e ʻahiʻahi, ʻikai ke nau nonga kinautolu. ʻIkai ke nau mohe, ʻikai ke nau fiemālie. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai, ko e lama faingamālie ke tauheleʻi koe ke ke tō, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ke moʻui, ka ke mate malaʻia taʻengata. ʻOfa lahi atu ʻaupito, mo e fakatauange ke fai tāpuekina kotoa pē kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea mo e ʻamanaki lelei ke tau hoko atu mo e ʻEiki he fononga ʻoku tau fai. Leveleva e fakahohaʻa, tau tau atu. Ko e himi fakaʻosi ʻetau fakamē he efiafi ni, ko e 609 ʻo e himi, 609, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana, ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga, pea tuʻu ʻene toʻi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Hangē koe, ko e ʻuluaki foha, ʻene kope maʻana ʻa e meʻa kotoa. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fia kia